Ɛyɛ blood red. Woaŋlɔ wo ŋkɔ. Na bɛtwerɛ wo din. Let's go. Woenye fia, Mawu enye fia. Woenye fia, Mawu enye. Ah, woenye fia, Mawu enye fia. Hey, woenye fia, Mawu enye. Hallelujah, mimi adeneji. Hosiana. Woenye fia, Mawu enye fia. Hey, woenye fia, Mawu enye fia. Akpe, akpe, akpe. Ah, woenye fia, Mawu enye fia. Hey. Oh, hallelujah. Hosiana. Ah, woenye fia, Mawu enye. Hey, woenye fia, Mawu. Bebe woenye fia, Mawu enye fia. Bebe woenye fia, Mawu enye fia. Oh, hallelujah. Hosiana. Ah, woenye fia, Mawu enye fia. Oh, hallelujah. Hosiana. Ah, woenye fia, Mawu enye fia. Bebe woenye fia, Mawu enye fia. Oh, woenye fia, Mawu enye fia. Hey. Oh, hallelujah. Hosiana. Akpe, akpe la. Woenye fia, Mawu. Ah, woenye fia, Mawu. Oh, hallelujah. Hosiana. Ah, woenye fia, Mawu enye fia. Bebe woenye fia, Mawu enye fia. Bebe woenye fia, Mawu enye fia. Oh, hallelujah. Hosiana. Hey, woenye fia. Woenye fia, Mawu. Bebe woenye fia, Mawu enye fia. Bebe woenye fia, Mawu enye fia. Praise God, praise God. Oh, hallelujah. Hey, Hosiana. Woenye fia, Mawu enye fia. Ah. Oh, hallelujah. Wobo, wobo, wo. Hosiana. Hey, woenye fia, Mawu enye fia. Oh, hallelujah. Ah, Hosiana. Hey, woenye fia, Mawu enye fia. Ebe woenye fia, Mawu enye fia. Ebe woenye fia, Mawu enye fia. Oh, hallelujah. Hosiana. Hey, woenye fia, Mawu enye. Ah. Oh, hallelujah. Hosiana. Hey, woenye fia, Mawu enye. Ah. Oh, hallelujah. Hosiana. Hey, woenye fia, Mawu enye fia. Oh, praise God. Ebe woenye fia, Mawu enye fia. Wobo, wobo, wo. Ah, woenye fia, Mawu enye fia. Oh, hallelujah. Hosiana. Yeah, woenye fia, Mawu enye fia. Oh, hallelujah. Hosiana. Hey, Oh, ọyọ hene nyame, ọyọ hene a. Hene nyame. Hey, ọyọ hene nyame, ọyọ hene a. Oh, boom, boom. Hallelujah, boom, yeah, oh, Siana. Hey, ọyọ hene nyame, ọyọ hene a. They say, ọyọ hene nyame, ọyọ hene a. Hene nyame. Hey, ọyọ hene nyame, ọyọ hene a. Hey. Oh, hallelujah. Ah, oh, Siana. Hey, ọyọ hene nyame, ọyọ hene a. Oh, hallelujah. Hosiana. Hey, ọyọ hene nyame, ọyọ hene a. Hey, hallelujah. Hosiana. Ọyọ hene nyame, ọyọ hene a. Hene nyame. They say, ọyọ hene nyame, ọyọ hene a. Hey, ọyọ hene nyame, ọyọ hene a. Oh, hallelujah, mumia yinawe. Hosiana. Ọyọ hene nyame. Ọyọ hene nyame. Ọyọ. Make a joyfulness unto the Lord. Ne Mawu ye ne le akpe asi na ale kama yi dzi na si nyuie ɖe. Sɛ Nyame na ɔbɔ wo nsɛm ana na bɔ ne yie, bɔ ne yie, bɔ ne yie, bɔ ne yie. Elabena fia ye wònye. Ɛsan sɛ ɔyɛ ɔhene. Aƒetɔe wònye le anyigba dzi fiawo katã dzi. Wɔyɛ wɔ wura wɔ asase wei so hene nyinaa so. Hallelujah. Dada Benedicta akɔ eƒe akpeɖaha vɛ. Felix Edem hã ada akpe na Mawu. Nɔvi Daniel Agbasi Agbabitɔ aɖi aɖase. Then Peacemaker Nukanu ya hã kɔ aɖase ɖi vɛ. Ekin agbenye gã ava wu. Si akpe na Yesu ye mi ke woƒe. Hallelujah. Amen. Le fi nye hã metsa tre le geme da akpe ne ma. Daba Benedicta woyɔ nu. Daba Benedicta ni mi din. Tso Germany. Fi Germany. Agblɔ be tso January ma. Fi January mu. Mawu le nu gã aɖe wɔm. Nyame yɛ nneɛma kɛse. Elé nya lɔnu la si. Okita mi nsam. Kple wo asi sesẽ ma. Ɛne n'abasa denden. Wole nye kplɔ. Ɛna ogya me. Ekpowo le mɔ dzi yɛ. Mipa wɔ m'anim. Eʋɔwo le mɔ dzi yɛ. Ɛmɔhwea wɔ Gake m'anim. wo asi sesẽ yi ke lie nu ame ɖeke mete xɔe le si Na oa. ne basa esɔ ade wɔ bi ntumi nkyi Asi no. sesẽ ma lém le asi. Na saa basa kɛse kita mi mu. Mini nanante o. Efie kakra ne. Mini Yesu anante. Emre kakra bi ne. Oh, oyoyonkwa. Wode meriamoda. Sibie nyinaremo. Mene na na na. Oyoyonkwa. Ode meriamoda. Sibie nyinaremo. Mene na na na. Mese mene na nante. Emre kakra benie. Eh, mene Yesu anante. Efie kakra bene amparo oyoyonkwa ode meriamoda sibie nyinaremo mene na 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 eh oyoyonkwa ode meriamoda sibie nyinaremo mene na. Wòdi mi hiãmɔ ɖa, na wo nso de wo hiãmɔ ɖa. Jesus Christ, Yahoo hiãmɔ boafo. Hey, oyoyokwa, ode hiãmɔ ɖa. Sibie nyinara mu, nene na nena, amparo oyoyokwa, ode hiãmɔ ɖa. Ɔyera. Sibie nyinara mu. Felix. Akpɛnɛ di na Mawu. Felix. Ɔnsɛma Yesu. Ɛdɛm Felix ari. Daniel Agbavitɔ. Peacemaker. Mɛdɛ kunɔ zikpui ma dzi nɔ avɔ n'ava. Praise the Lord. Hallelujah. Ne metɔ le fi nya meda akpe ne Mawu Megyina ha anwummere a mede Awurade ase. Le ame sia ame ƒe agbe ta. Ɛwɔ obi biara nkwa nti. Mawu ne yra media team elabena ne mi le aƒeme la mi nɔ kpɔm nana be míame luʋɔ lia na dziƒo ta Mawu ne yra wo. Nyame nhyia media team san sɛ yɛwɔ fie a yɛhu ama yɛ yɛkra as yɛn honhom asɔre nti Nyame ɔnhyira wɔ. 2018 2018 eye mi meva fi ya ɛna mebaa ha. Ye sister aɖe va nɔ ɖase ɖim. Ɛna sister bi bɛdi adanse. Ebe yele xɔme ye mlɔ anyi. Ɔsɛ ɔda ne dan mu. Ko yenɔ noise ɖe sem le yewobe bathroom. Ɛna ɔte noise wɔ ne mfikyire. Ah, ne yoli se ko ŋua ɖi. Wɔn mu na ade no agyegye so. Naneke meli hã yewɔ eye ɖeka koe. Na ne nkoa nso wɔ hɔ nso ɔni hwee yɛ. Ko calendar nɔ ye gbɔ. Na calendar wɔ ne nkyɛn. Ye ʋuʋɔ xe koe da calendar ɖo ɖe xɔ me. Ɛna obue pono pono ɔtu calendar tu dan mu hɔ. Ko hafi ŋu nake la. Adeɛ bɛkye no. Yewo kpɔ be da gã aɖe ku le xɔ me. Wɔn nso ɔwɔ kɛse bi awu ada dan mu hɔ. Praise the Lord. Ko nye hã mekɔ xɔse ma. Na mi nso mi fa saa gyidie no. Ta ye ko bishop nɔ calendar be nya gblɔ ŋdɔkutsi ya la. Na bishop ka calendar sɛm awie. Enye ŋutɔ menya nya yi ke gblɔm wole. Nea minim nea ɔreka. Ne ege le mía gbɔ ɖeɖe doa. Sɛ wokɔ yɛ hɔ ɖeɖe doa. Míawo mi le junction asia be axadzi ko. Yɛwɔ junction dwa ne nkyɛn mu hɔ. Fofonye nye agbavitɔ. Mi papa na edi agbavitɔ. Ame sia ame vɔ̃na nɛ elabe dzokatɔe. Obi esrɔ sɛ ɔyɛ sumentuni. Ta ne wozu be wotɔ wova gbɔ la. Sɛ ne nkurɔfoɔ ba ne nkyɛn a. Dzoka ŋuti ko woƒoa nu ɖo. Na ɔmo kasa fa suman ho. Ye menɔ ɖokuinye biam be ɖe. Na mi bisa mi ho Ne sɛ. wozu be ele me be ne yeɖe ame ɖe le ƒomea me ke yeɖe ame ƒomea ƒete ɖe ke gɔme ɖe. Na sɛ ɛba ne sɛ Onyame sɛ ɔyi nipa baako a na ɔyi abusua nyinaa na kyɛ sɛ aseɛ ne sɛn. Ye meƒle calendar woame eve. Ɛna metɔ calendar mmienu. Ye mekɔ ɖeka va ku ye me xɔ me. Ɛna me ne baako kɔ sign ne dan mu. Praise the Lord. Hallelujah. Ma dzidzi megbe la. Ankyɛ akyi no. O fofonye yi ke ne wozu be wotɔ vɔ gbɔ woƒoa nu tso dzokanya ŋu la. Mi papa sɛ nkurɔfoɔ ba ne nkyɛn ɛsoma ho na ɔkasa fa. Meda akpe na Mawu le ŋdia be ne yi fie nya be ne yi gbɔ la. Mi de Awurade sɛ nnwumire sɛ wokɔ ne nkyɛn Aƒo nu tso Kristo yi ke míawo mi kpɔ ŋu no. Sɛ wokɔ ne nkyɛn a ɔbɛkasa fa Kristo a yɛnya no na wakasa fa ne ho akyerɛ wo. Vinye xɔ eƒe ɖeka kɔ yina ƒe eve. Me ba nya afe baako ɛkɔ mfie mmienu. Ne ƒo zaga wuieve kɔ yina la ke fɔ anɔ avi fam sesĩe. Ɛbɔ anadwo 12 kɔ na wasɔ anadwo na osu. Calendar ɖeka yi ke nye nye ŋutɔ tɔnya. Calendar na yɛ mmea me deɛ no. Mekokɔ de maba gɔme. Mede hyɛ ne kata Ye ɔda so ŋdo da bedsheet aseɛ. le dzi wònɔ dzi mlɔm. Yɛde bedsheet asɛ so ɔda Tso so. ta ma va de asi ɖe fifia la. Fifia bi bɛsi seesei. Ta ŋusẽ yi ke le calendar ma me la. Tumi na wɔ calendar. Ewɔ dɔ ne nye hã. Ayɛ adwuma ma me nso. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Abe kɔsiɖa eve alo tɔ ye ene. Na wotwi mmienu ne mmiɛnsa ni. Menɔ dɔ wɔm le teƒe ɖe. Na meyɛ adwuma baabi. Menɔ medze dɔ gɔme tso 2019. Mehyɛ adwuma no ase fi 2019. Ye last year December yi ko ame aɖewo hã va gbɔnye le fi Ɛna ma. afe atwam December na nkurɔfo bi nso baa hɔ. Enye me dɔ wɔm le fi ma tso 2019 ewoe agava fia liƒo ma. Na me a meyɛ adwuma fi 2019 wo na asa bɛkyerɛ me na menyɛ. Hã ko nye kpakple mi he nya le anyigba ŋu. Na me ne ne twetwe asɛm wɔ asase ho. Medzidzi o. Ankyɛ. Ŋutsɔdzo ɖe yi ke va yi. Na ano dwa dɛ twɛ Ko ho. teƒe bubu. Mmeae foforɔ. Ko nye kpakple ame ma fofo hã mi gava he nya le afi So ma. nipa ne papa me ne no asa atwe asɛ wɔ ne Evɔ fie me le foforɔ. dɔ wɔm le yea side la. Na meyɛ adwuma ɔno ne Eƒe wuieve ya. Mfie 12 ni. Ta mekpɔ be enuwo wònye woɖo le ŋunye ƒe ya me. Mahu sɛ ade na ɔma hyehyɛ tia me wɔ afe yi mu. Iko bla ɖa, eŋu ke bla ɖa. Adeɛ kye bla ɖa. Ta eya ke mekpɔ be aƒeme dzo ɖa gbe fie nya. Na meba fie adwa ɖe anwummerɛ. Eya menya si nye ɖe ta ko nam notification be nye. Getsemane dze gɔme. Ɛna mi ti nka sɛ Gethsemane ahyɛ Ye aseɛ. mekpɔe dzo ɖa gbe fie nyi ma. Ɛna mi fa Dwoada Eye nwummerɛ. míatɔ nɔ nu ƒom tso safiwo ŋu. Na yɛ papa kasa fa nsafoa Ta ho. ŋu ke bla ɖa gbe megayia. Na adeɛ kyɛ bɛrɛ a mi sa kɔɔ Ame bubu hã gava te ŋu kpɔ ke. Onipa foforɔ sa bɛsɔ mi Yi me ahwɛ. be eya manɔ teƒe o. Sɛ wei de ɛntra Ta saa. eya ke ŋu ke ku ɖa la, Na adeɛ kyɛ Wukuada. edze be mava Betel. Ɛsɛ mi ba Bɛtel. Ta etsɔ ŋdi ya mefɔ la, Ɛnna nɔpa mi sɔre yi yɛ. meva ka anyigba mawo ɖe. Ɛna mi twa ahyɛ Yi ase mekɔ ne va fɛ bi. blu kple Betel be anyigba. Ɛna mi fra Be ne wòzu be nyateƒe, Sɛ yɛ nokware. be Mawue nye nyateƒe ɖaseɖila la, Sɛ Nyame yɛ ɔnokwa dasedifo ne a. wòzu be ame mawo wɔna dɔ le teƒe ma tsã, Sɛ nkurɔfo sɛ ɔmo yɛ adwuma wɔ hɔ kane. hafi nye meva le xɔxɔm le wo si la, Ansa mi bɛgye afiri wɔn ke nsam a. Mawu yi keke nye nyateƒetɔ la atsɔ fia dzɔdzɔe na wo. Na Nyame a ɔyɛ nokwafo no ɔbɛbu atɛmtenenee. Gake ne mele nenema o la, Na sɛ nte saa deɛ ta a. eya ke nye meva afi ya le wiki ya me la, Na maba ha na wɔtwe yi no. o ekue nye mekɔ vɛ fia. Owuo na mede ba ha. Míatɔ nɔ gbɔgblɔm bena, Yɛ papa ka sɛ. ne wòzu be ɖo teƒe ɖe la, Na edu baabi a. edze be míatɔ te wo. Ɛsɛ ma wɔn adwuma yɛ tuo twa. Enye mele te tɔ ge o, edze maɖe wo ɖa. Mi sɛ ɛsɛ mi yi wɔn firi hɔ koraa. Elabena mekpɔ be wotsi atsitre ɖe nye magbe ŋu ŋutɔ. Ɛsɛ wɔn sɔ de tia me Ta nkwa. ne akpɔ be eya ke meva tso tsɔ ku ɖa, etsɔ ku ɖa ye meva. Mi ba ha fi ɛnura Wukuada no. Eku ba ɖa gbe ye meva. Ama Yesu abɔ ne yie. Ame ka ƒe ŋku biã ale gbegbe. Owura n'ani abere yie. Amen. Amen. Ɛhɛn. Gake ame ɖeka ɖeka tɔ la eya mewɔ ne gbadza o. Na ankoranko deɛ ɔnyɛ no pefee mu. Amen. Amen. Ame ɖe koe le nya gɔme sem a. Mepakyɛ wate aseɛ. Ɛhɛn. Míele ya me ta ɖi. Yɛwɔ wiem nti. Eya wo tɔgbi ya la. Nneɛma a ɛte saa no deɛ. Silence one. Esia. Wate. Eɖe ɛ o ɖe. Nenye nye wo la eye menya sa ɖasiɖiɖi ya ko la. Sɛ yame ne wo a mi te saa adansidie ya pɛ. Elabena aɖasiɖiɖi li ale la edzi aɖasiɖiɖi edzi. Adansidie wɔ hɔ ɛwo adansidie. Mebe motowe va tefle motowe. Motowe tefle motowe waba. Elabe va dzo. Waba kɔ. Eƒle kalenda kɔ yi. Ɔtɔ kalenda kɔ yi. Ame aɖe yi ke nye ahanumutɔ. Obi a ɔyɛ nsanomfoɔ. Wokɔ kalenda va tsi ɖe xɔ me. Yɛde kalenda kɔ san dan mu. Wova tɔ le kalenda kpɔ. Ɛna ɔbɛgyina kalenda no so hwɛ. Nu kawo nye ya? Ɛdeɛ bɛ nneɛma bɛɛ ni. Mawu ƒe ame yiwo ke nɔ amewo ble ɖeka ya. Ɛnyame nkurɔfoɔ daadaa nkurɔfoɔ no baako nie. Kasia wole nyama gblɔ ko la. Ɔkeka saa nsɛm no. Kalenda te kple Mawu nya gblɔe nɛ. Ɛna kalenda hyɛ ase ke Nyame asɛm kyerɛ no. Na asi akpe na asi akpe na Sɛ Yesu. ɔbɛba wo nsɛm abɔ nsɛm. Kalenda te kple nu ƒo na ahanumutɔ. Kalenda kyɛ ase ahyɛ kasa kyerɛ obi a ɔyɛ nsanomfoɔ. Enye nye Mawu. Mi ne Nyame. Xɔ dzinye se. Wode gyimi di. Kɔ ɖokuwò nam. Fa wo ho ma me. Matrɔ wò ŋutinya. Mɛsesa wo ho nsɛm. Aha ɖoko kɔ le ɖekadzea ƒe ŋkume zi ɖeka. Prɛko pɛ aberante de ne so tete ne ne nsa no. Edzu dzi wɔ le ye wòva teƒe ya. Odi amirika ɛna ɔbaa ha. Míenyɔe. Yɛbɔ ne su. Enya yi ke gblɔ foa le be kalenda na be yi fofo edzosala eva trɔ zu kristotɔ la. Menye alakpa dam wòle o. Asɛm a yɛn nua bɛrima ka sɛ ne papa yɛ osumɛntuni ɛnam kalenda so a ɔno nso abɛyɛ okristoni no ɛnyɛ atoro na otwa. Ame trɔ zu ehɔn. Onipa dani onini. Le dɔ ekɔ dzi. Ɛwɔ ayaresabea. Nurses wo esi. Nursefoɔ adwane. Wogblẽ evinɔ kple ehɔn la le dɔnɔ exɔ me. Yagya ɔbaatan ne ne ba a wɔda ne nini ɛwɔ ayaresabea mpa so. Kalenda le si. Okita kalenda. Kɔ ƒu ehɔa ko la. Ɔde bɔ nyini no. Amea gatrɔ zu ɛda gatrɔ zu ame. Ɛna nini da ne nipa. Ne megblɔ na wo be ne mi dzi be míaɖi aɖase la. Maka kyerɛ sɛ esi edi adanse a. Eteƒe ma Adagye bɛbɔ yɛ. Aɖoko míegblɔna kpoo. Yɛka no bɔkɔɔ. Ne woɖo kli nu la. Ɛyere nea ɛyɛ den a. Ne akpɔ be Mawu aɖe le nyateƒe. Wobɛhu sɛ Nyame bi wɔ hɔ ampa. Mawu ne yra wɔe. Onyame ɔnhyira wo. Ɛfɔ yi ɖe dzi. Thank you. Mɛɖeku etsɔ. Ɛnora. Professor nɔ nane fiam concerning spoken words. Na professor kasa fa nsɛm ka ho. Ye wòyɔ míaƒe brother ɖeka be netso ye ko tso be nenɔ anyi wònɔ anyi. Ɛna ɔfrɛ yɛn brother baako sɔ na ɔsɔre tena ase na ɔtena ase. Meɖe ku enye mekpɔ accident kpɔ. Me menya akwanhyia da. Ta mede hospital ʋu keke la. Makɔ ayaresabea. Doctors wo do abi ne nye afɔ. Da doctor fo wɔ me nan paneɛ. Ne kpɔ afɔ eva zu yevu. Me nan bɛda ne buroni. This particular one. Wei no benkum deɛ no. Teƒe wole abie dom ɖae. Baabi a wɔabɔ paneɛ no. Ezu yevu. Ada ne buroni. Gake vevesese metɔn. Nanso yaw no deɛ da so wɔ hɔ. So nye mezɔ na o. Me nante. I limp ale menɔ zɔzɔm. Mehuri mi tɔgu so. So ye meva kpɔ nua ʋu me be nɔ doctor yi koraa monya dɔ. A mehwɛ mi si daabi doctor fo kɔ ɔmo adwuma no kɛ ɔmo nim adwuma. Mayi ɖe private hospital. Menkɔ private hospital. Nye gawo fie fie. Me sika nyinaa hye. Hyia ne ɖe mekɔ le kɔdzi xoxo koraa ne nyoawo. Sanka mi wa mi di tra yaresabea nka ɛyɛ. Ye meva kpɔ du no. Mehwɛ ne din. Ye be no. Na mi si daabi. I woke up one day, I decided to travel. Na mi sɔ abirɛ kɔ mi si mi ɛyɛ sɛ mi tu kwan. Ladies and gentlemen, I don't know where I was going. Mi hunu baabi a mi kɔ. Ye meɖo station koa. Mi du station. Wobe ho ho ho. Yɛsi ho ho ho. Ebe mage ɖe ho bu me. Mi si mɛ tra ho kaa mu. Oh. Wova ɖim ɖe ho station vɔ. Wɔn abɛsi mi ho station. I don't know where I was going. Manya fi ka yi ma lɔ. Enya nka dzɔa. Wonim nea si. Nye ŋku dze those lepers. 2 Kings 7. 2 Kings 7. Wobe ne mi le hã mi kuku ge. Ɔsi yɛ wɔ hɔ si yɛ bɛ wu. Ke mi dzoe. Ɛni yɛn kɔe. Nye menya gane yi me. Mi hu baabi a mi kɔ. Ye meɖo station ɛ. Mi du station. Ye meɖo ŋku dzi be oh wobe teƒe aɖe le wonye Dapiansa. Ɛna mi ka sɛ a esi baabi de ɛdapiasa. Ah wokplɔm meɖo ʋu taxi wova ɖim hɔ. Yɛ fa mi fa taxi yɛ bɛ si mi. Ye meva mo program aɖe ke wɔ Mi ba ne program bi a nkɔ so. Ye ku meyɔ nye velia ɖe le Jasika. Mi fira ma na fɔ Jasika. Mebe tsale megbɔna gbɔ o. Mi si tsale mi ba wo nkyɛn. Wobe mava. Ɔsi mi mbra. Yi menɔ soga kɔƒe. Mi wɔ soga kɔƒe no. Menɔ sɛm be paɖiwo nɔ gbe dom ɖa paa. Na mi ti sɛ kɔ yɛ bɔ mpa yɛ paa. Ye meɖo ŋku dzi be ke mayi ɖe nua do gbe ɖa nye afɔ. Ɛna mi ka sɛ mi nkɔ ne mɔ mpa ma mi nan. No, professor spoke about spoken words. Na professor kasa fa nsɛm ka ho. Ye mede koa. Mi kɔ yɛ no. Megblɔ tsale my leg o. Mi se onua mi nan o. Enya ye ko nye velia elder na gblɔ nu nye be la. Asɛm a madamfo elder bɛka kyerɛ mi ne sɛ. Don't you have faith? Xɔse le asi oa. The gift one. Nunana xɔse yi ke nye nunana. Ɛhɛn. Mebe eye le asi. Ɛna mi sɛ ayi mi wɔ dzidi a ɛyɛ Egblɔ nu akyɛ be ke forget wò afɔ. Ɛne wo nan ma wura nfi. Spoken words. Asɛm ka nyagbɔgblɔ. O. O. Egbe do mi le ɖa. Mpa ya mo bɔ. Ye nye me dze mɔ zã va mi gbɔ A koa. ma si ma na dzo aba mo nkyɛn. Enye ma forget nye afɔ. Mi forget mi nan. Enya ɖeke mele asi. Mi ni asɛm. Yo. Yo. Hallelujah. Mi yi ɖe evening service. Yɛkɔ anwummerɛ asɔre. Míwo mi yi egbedogra ne lady aɖe le tsɛtsɛ me. Yɛkɔbɔ mpaeɛ ma lady bi wɔ Nye ƒe velia presiding elder wònye. Na madamfo ɔyɛ presiding elder. Ele Jasika gake tsɛtsɛ le Okadza krom. Na ɔwɔ Jessica na asɔ ne wɔ Ko nye nye mezɔna o tae every day we have to pick motorbike. Na mi nante sɛ sɛ mi fa moto. But glory be to God that night. Ɛnuonyam nka Nyame saa anadwo no. When we were praying for the lady. Yɛbɔ mpaeɛ ma lady no. Yoko mese be wonam injection le nye ƒe abɔta teƒe. Ɛna mi ti nka sɛ ɛbɔ mi pa na ma bɛte ha. Spoken words. Asɛm ka. Spoken words. Asɛm ka. Instantly. Prɛko pɛ. Oh, I cannot feel any pain anymore. Ah, mi nti ɛyaw ni bio. Emesi ɖo ɖe. Ɛna ma yɛ kom. Fifia ne mi na evening service la. Sɛ yɛkɔ anwummerɛ sɔre a. Nye magaɖo moto. Mi ntra moto so From bio. Jessica to Okadza Krom. Fi Jessica kɔ Okadza Krom. Mazɔn. Mɛnante. So one day the guy came to me. Doctor aberanteɛ baa mi nkyɛn. Ah. Charlie, ale nye wɔ afɔ. Owura wo nan te sɛn. Ye ma bia be ma ɖe be ma forget afɔa. Ɔsi nan no. Ee ma forget afɔ. Mi wura fi nan no. Spoken words. Asɛm ka. Oh, professor be spoken words la. Professor se spoken words. Asɛm ka tumi ewom. Evɔ. Asa. Nye dɔlele nutɔ. Yareɛ no tu atwa. Now. Afei. This morning. Anɔpɛ yi. Professor no gbɔgblɔm be. Professor ka sɛ. Wotsɔ ye kple mɔmi kɔ wɔ matches goe. Ɔno ne maame de matches adaka. For me, nye menya ne matches goe egoe gã yo alo egoe vitɔ yo. Mi ntumi hu sɛ matches adaka sɛ yɛ ketewa adase kɛseɛ Because na. matches egoe gã le hafi goe vi le. Matches adaka de ketewa hɔ kɛseɛ. In my case, egoe gãtɔ yo. Na wɔn afa mu no ɛkɔm matches kɛseɛ na. Oh. Adaka kɛse no. When I was returning from Jessica. Mi sani fi Jessica. To Soga Kope. Kɔ Soga Kope. I calculated the time because me miss program nye me. Te ŋu de program ta me be mava to program ma hafi madzo yi aƒe Kyerɛ me. sɛ program a mɛnti meyɛ sɛ meba bɛfa program no mu ansa na makɔ fie. This morning he was talking about conspiracy. Na anɔpɛ no ɔkasa bɛ conspiracy ho. Ye mieva evening service aɖe mi kpã le teƒe ya koa meva mlɔ anyi ɖe annex Na boys quarters na afi. meba ha nwumere sɔre pa ɛpa mekɔda boys quarters. Ye me mlɔ anyi zã me ʋu. Meda hɔ anadwo. Mekpɔ ŋutsu ame eve. Rrrr. Mehu mmarima mmienu prɛko pɛ. No, me mlɔ anyi ɖe mattress dzi le veranda dzi Meda ezã me. mattress so veranda so. Ah, ye me like I was feeling some amount of heaviness at my Kyerɛ feet. sɛ mate nka sɛ me mu ayɛ du. Ye ko mefɔ zi ɖeka. Mesɔre prɛko pɛ. Menye drenya gblɔm mele no. Ɛnyɛ adaeɛ asɛm na meka. Ma I saw two angels Ma hɔ abɔfoɔ mmienu le corridor ma dzi. ɛwɔ corridor ne so wɔ ha. Ame ɖeka biam be Ɔdɔ nipa baako bisa me sɛ ɖe be yeakpɔ ame yiwo cause woƒe accident hã. wopɛ sɛ wohu wɔn a ɛkɔ so accident no. Because menya woƒe nɔnɔme. Saa sɛ menim sɛnea ɔmo teɛ. Or maybe I promise I will not attack anybody. Ɔwɔ mi sɛ ɔmo ntake obiara. I want to know, Mepɛ sɛ mehu ladies and gentlemen, anuanom. conspiracy is real. Conspiracy na ɛyɛ ampa. Be amewo woawɔ ɖoɖo ɖe ŋuti o, ele me nyateƒe. Sɛ nkurɔfo bɛyɛ wɔn ho hyehyɛ no ɛyɛ ampa. When they said, then let's go ko la, Ɔsika sɛ meɛ nkɔ no. ye ko megamu le aba dzi ko, I didn't know what happened again. Kyerɛ sɛ meda kɛtɛ so pa mehu deɛ si yɛ biom. Straight, Soga, Prɛko pɛ soga. Obe, I should follow them. Ɛsɛ menni wɔn So akyi. whilst we were going, Yɛrekɔ no. I saw a very good friend of mine, a lady. Ɛyɛ mankasa madamfo ɔbaa. As soon as she saw me, Ɔhuu me no. oh, Egavalo, Ɔ wasan ba. Yema, Ɔno nie. Egava, Wasan ba. Mivwe. Momboro no. Oh. Two angels were walking with me. Na abɔfo mmienu ne me nam. So I was watching the lady, and then one of the angels started running. Na mehu lady pɛ sɛ abɔfo baako ɛde mirika. Ye ko de kabe ma mimire ehu. Baako sɛ fa ho kyerɛ me. So ame yiwo yɔm wole be ne wokɔ kpo kɔ ƒo me. Wɔn a wɔfrɛ sɛ wɔmfa konti ma mo me no. They thought it's the angel. Ɔmo ka sɛ ɛbɔfo a. That all of them, wey, they follow the angel. Ɔmo nyinaa di bɔfo n'akyi. Yɔ ame yi gbɔ me tɔ ɖa yi. Nea megyina ne nkyɛn Wobe no. kpɔ woman ɖa. Ɔsɛ hwɛ ɔbaa Wobe no. awo menye amie ke. Ɔsɛ ɔnya no a nipa ni nie. Conspiracy is real. Kyerɛ sɛ ɔtae no ɛyɛ ampa ɛyɛ adeɛ ɛwɔ hɔ. Ye ko meva nyɔ. Ɛna menyanee. I was in a haste to go home. Kyerɛ sɛ mehwɛ sɛ mɛkɔ fie. Program no wu medzo hã o. Program no awie mekɔ. Ah, mekpɔ le I intentionally went to her. Oh, good morning, Malon. Ɛɛ mesɛ mekyia no wagye so. Va se ɖe gbe zã me. Bɛsi anadwo yi. Ne medo gbe nɛ Malon. Mekyia no a ɔngye so. Mawu ne yra mi. Nyame nhyira mo. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Amola Kwama. Nkurɔfoɔ wɔ dan mu. Praise the Lord. Hallelujah. Millennial Sema. Mutie, Mitso miaɖokui da ɖe Mawu dzi. momfa mo ho nto Awurade so. Meba leke. Mese dɛn? Fa ho to Awurade so. Mitso miaɖokui da ɖe Mawu dzi eye miaɖo ŋu ɖe Mawu ŋu. Momfa mo ho nto Awurade so na momfa mo werɛ nhyɛ ne mu. Elabe ŋɔŋlɔa gblɔe xoxo. Ɛsiane sɛ twerɛ no aka no dada. Ne ɖo ŋu ɖe gbetɔ ŋu abe ale míwo he gbetɔ míwo hã gblɔe na gbetɔ la va ku. Sɛ wode wo werɛ hyɛ nnipa mu a sɛnea ɛyɛ ɛhwɛfoɔ yɛtae ka no onipa obɛwu. Fifia Seesei xɔlɔ̃ nya megali o. adamfosɛm ɛnni hɔ. Meba leke. Mese dɛn? Ne Adamfosɛm le nni hɔ. xɔlɔ̃ dim a Sɛ wopɛ adamfo a Yesu nenye wò xɔlɔ̃. ma Yesu nyɛ w'adamfo. Ne wò xɔlɔ̃ ya dzi ne ka ɖe te ɖe eka ɖe dzi te ɖe ŋua ʋu ŋku ɖeka nanɔ kpɔm nyuie. W'adamfo no a wode wo werɛ ahyɛ ne mu a wogye ne di no bue w'ani baako na Elabe fa baako enya nso yiwo na se kata míele w'abaako. a enu yiwo le dzi yim ƒo xlã mía esɔ gbɔ akpa. Ɛsiane sɛ nsɛm a yɛte ne ne yɛtwa yɛn ho ahyia no ɛdɔɔso. Amewo tso yevuwo de va. Ebinom fi amanɔne aba. Exɔlɔ̃wo kplɔe yi ahanoƒe. Wɔn awofoɔ de ne ɔde ne kɔ nsanom bea. Megagbɔ. Wansansan Wova n'akyi. de nu ahame nɛ. Wɔde aduro agu nsa no mu. Ame ɖeka Cameroon. Ɔbaako nso fi Cameroon. Ya ŋutɔ tɔria. Ɔno ankasa ankasa ne n'agya kuma. Ye de nu ahame nɛ. Ɛna ɔde aduro gu nsa mu maa no. Tugbedze ɖeka. Abaayewa baako nso. Wo kple wo veliawo. Ɔne ne nanfofoɔ. Ye li. Ɛna na ɛwɔ hɔ. Ye aƒetɔ aɖe tso yevuwo de. Ɛna owura bi fi amanɔne bae. Be yeaɖi. Sɛ ɔbɛware no. Wowɔ nu sia nu vɔ. Wɔyɛ amammerɛ nyinaa wie anaa Enua ebi ke awie. woadzoa. Ade bɛkyɛ ma wakɔ no. Yi wòkplɔ wo velia vevi mɔ. Ɛna ɔde ne nnamfofoɔ a ɔno n'ani gye wɔn ho ano so ɔne wɔn bɔ kosua atafere. Be yewoava kpɔ dzidzɔ ado dzidzɔ ɖe yewo nɔewo ŋu hafi adzo. Sɛ wɔn kɔ akɔgye wɔn ani ansa na wɔn adamfo no akɔ. Wova de nua hame nɛ megakpɔ wo kukua ko wokɔ gbɔe. Wɔde aduro kogu nsɛm maa no efunu no ne yɛde baa fie. Mi le nyawo sem a. Mo tie nsɛm no deɛ. Ame ya ŋu mebui ɖo oa. Onipa no a wansusu sɛ ɔde bɛyɛ wo no. Eya ŋu mebui ɖo oa. Nea wanwe bɔne bia wɔ ne ho no. Ya boŋui wɔ ge vevie. Ɔno ɛna ɛde bɛyɛ wo yayaaya. Ye ta lé ŋku ɖe xɔ̃wò ŋu. Eti wo nnamfofoɔ no hwɛ wɔn yie. Ɛ papa. Eme ke ɖeke na gbenye gagbɔna koa. Míakɔ dɔ ƒe dzi agblẽ ɖe mía fofo Professor Seth Yaw Peasah ƒe asime yi dzi na si akpe eme ke ɖeke na gbenye ga. Hallelujah. Oh Lord my God, when I'm in awesome wonder, consider all the work thy hand has made. I see the sun, I hear the rolling thunder, thou art the universe display. Then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art! How great thou art! Then sings my soul, then sings my soul, my Savior God to thee. How great thou art! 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 How great. This is my soul, my Savior God. Oh, how great thou art! How great thou art! Sing it with me. Yes, sing my soul. Yes, sing my soul. Yeah. I say, God, to thee, how great thou art, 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 how great. Okay. Oh Lord my God, when I'm in awesome wonder, Consider all the work thou hast done. You can sing with me. Oh, I see the sun, I hear the rolling thunder. Oh, the universe. Yes, sing my soul. This is my soul, my Savior God to thee. Oh, How great thou art, how great thou art. Yes, sing my soul. Yes, sing my soul, Yeah, my Savior God to thee. How great thou art. How great thou art, Yeah, how great thou art. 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 Yes, sing my soul. Yes, sing my soul, my Savior God to thee. Let's sit down. Let's have a seat. How great thou art, How great thou art. how great thou art. Yes, sing my soul. Yes, sing my soul, my Savior God to thee. How great thou art. How great thou art. How great thou art. Ŋkɔ siwo le dziƒo. Le anyigba dzi. Le anyigba te. Ɖeke meɖe nu. Yesu akpe. Ŋkɔ siwo le dziƒo. Le anyigba dzi. Le anyigba dzi. There is a way. There is a way to sink and ascend. Ɛmɔ le wodzina ha alia. Shouting is not singing. Ɣlidodo menye nye hadzidzi o. Ask every spiritual person. Bia ame ɖe sia ɖe yi ke nye gbɔgbɔmeme etsi le gbɔgbɔ me. You don't shout with songs and ascend. Womedoa ɣli kple ha hafi doa ɖi o. Sometimes you don't even speak the words, Gaɖewo me la, magblɔ nya gɔ̃ hã o. the words of the song. Eha ƒe nyawo You just be humming it. anɔ ha edzim le ve me le gbe me. Anyway, minim sɛnea woteɛ no, I don't know how you minim sɛnea the way you flow, I don't know. Ɛ, ame sia ame ƒe le yi ke wòwɔna ewo la, menya leke ekɔ liana o. Le gbɔgbɔ me. But since I became a Christian, Gake eyi ke nye meva zu kristotɔa, I share one secret. nya ɣaɣlɛ ɖeka li me mana. I always get in tune through music. Enye ɖe meliana dzia ɖe nye ƒe mawu mi wɔna katsatsa to hadzidzi me. Not just praying. Menye be gbedodoɖa ko o. Nti wontena me kaa mu na wate news. The only thing you hear is either worship or gospel. That is all. Nye ʋu me ɖe, manɔ ʋu me kplem ase nya bubu ɖeke o. Nu yi ke wòase enye Mawu ƒe nya alo hadzidzi subɔsubɔ be hadzidziwo. Ɛna me television nso nso wɔ fie. Nye television aƒe ma. When I'm stressed, say too much pressure, ade a mehwɛ yɛ football. Ne nu ti kɔ nam la, nu yi ke mekpɔna ya nye bɔl ƒoƒo anaasɛ wrestling. Alo ame yiwo ke wɔna ʋiʋli kple kɔdada anɔ nɔ lé kla ɖe anyia anɔ kɔ tua. Ta mi kpɔ nu yi ke ta ɣe sia yi wo menɔ ƒom ya. Nu yi ta ɣe sia yi vi ɖe ko woƒo mi, vi ɖe ko ƒo mi mi kpɔa. Nu yi ke ta wole mia ƒoa mi ɖe kpɔ ma. Ele boxing kpɔm, le wrestling kpɔm. Hallelujah. Amen. Amene wokɔhwɛ a menim deɛ wobɛsua wɔ mu. Ne woe va kpɔe ɖe nye menya nu ka wò asrɔ̃ le me o. Ba adesuadeɛ wɔ mu. Gake nye ɖe mele nane srɔ̃m le me. Amen. Amen. Yɛbɛbɔ mpaeɛ. Mi gbɔna gbe do ge ɖa fie ya gbe be mi do ɖa. Hallelujah. Medi be míado gbe ɖa. There are certain key scriptures bi a mahu wɔ Nyame asɛm yi mu a it forms basis for my faith in God. Kyerɛ sɛ deɛ ɛma menya gyidi wɔ Nyame mu no, Nyame asɛm bi wɔ Bible no mu a mahu a ɛma me insight, understanding concerning the rules of engagement. Tumi a yɛde yɛ adwuma no. Ŋusẽ yi ke wɔna dɔa. I get it. Mekpɔnɛ. Xɔse Mawu nyakpukpui ɖewo li nye safi. Yi ke na bena nye xɔse dzina ɖe edzi alo nye xɔse li ke be makpɔ ŋusẽ ava wɔ Mawu ƒe dɔ. I'm reading one. Mele ɖeka xlẽm. Then maybe I'll read the second one. Ke ɖewohĩ maxlẽ velia. Then we'll pray. Ke míado gbe ɖa. The first one. Egbãtɔ. Remember, Ɖo ŋku dzi. we are talking about this same Jesus. Míle nu ƒom tso Yesu ya ke, Yesu ma ke. And remember, Eye gaɖo ŋku edzi. Yehowa ɔdane ne ho adi kyerɛ Abraham no. Eyi ke Yehowa ɖe eɖokui fia Abraham a, Ne din a ɔbɔeɛ ni. ŋkɔ yi ke wòyɔ ye nye ya. Me din ne Yehowa. Me din ɛne no. Nye ŋkɔe nye Yehowa. Me din ne Yehowa. Me din no yɛ kɛse. Me din ne Yehowa. Mesatrada. Me din ne Yehowa. Me din. Saa na ɔka kyerɛɛ Abraham. Nenema wògblɔ na Abraham bena. Saa na ɔka kyerɛɛ Isaac. Nenema gblɔ na Isaac. Saa na ɔka kyerɛɛ Jacob. Nenema gblɔ na Jacob. Saa na ɔka kyerɛɛ Moses. Nenema wògblɔ na Moses la. I am. Ebe nyee nye ame si ke menye. Ɛna Yesu baeɛ no. Eyi ke Yesu va. I am. Ebe nye hã nyee nye. The light of the world. Nyee nye xexeame ƒe kekeli. I am the good shepherd. Nye nye alẽkplɔla nyui la. So the same I am in the Genesis is the same I am in the Gospels. Nyee nye ame si ke menye le Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ alo le gɔmedzedzea me la, enye ya ke nye ame si ke menye le nyanyuia me. W'adwene mmu nnɔ a wei ɛyɛ simple na you it's a straightforward understanding. Nu ya ɖe gɔmesese tẽe ko wònye. Ta dzi be nakɔ susuwo kplɔ nya ɖo. Ɛno ɛne yɛn elder Doctor Kwesi Mpreku me nua ne dwuma yɛ a wɔtɔ ɛ. Eyae nye nɔvinye elder Doctor Kwesi Mpreku ƒe ha yi ke wodzina. Meda wo ne maa filo ase bebree. Meda akpe na wo kple aƒenɔ kaka. Wɔn birthday wishes a wɔde ma ne yɛ. Woƒe gbedoname, dzigbezã ƒe gbedoname yi ke wokɔ ɖo ɖam tsɔa, mekpɔ dzidzɔ ɖe eŋu. Onyame dada noa na yɛ nenenam. Onyame ayɛ hunu. Ɔno a na yɛ nenenam. Adom onyame dada noa. Ɔno a na yɛ nenenam. Dada noa. Dada noa. Dada noa. Ehuna nyankwa nyame no. Atoko frɛ nyame no a. Adom nyame. Dada noa. Ɔno ara. Amen. Amen. Gbe aɖe gbe ƒe Mawu eya mi le zɔzɔm kpli. Blema Mawu ma eya ko mi le zɔzɔm kpli. Eya ko mi kpɔtɔ gale zɔzɔm kpli. Amenuveve ƒe Mawu ma eya mi kpɔtɔ le zɔzɔm kpli. Ɛna wɔhyia John a oyi yɛ diisɛm kyerɛ no se ɔse I am the Alpha and Omega. Eyi ke wòdo go Yohane ɖe nya ɣaɣlɛ fia, wògblɔ nɛ be, gblɔ nɛ bena eye nye gɔmedzedzea kple nuwuwu. Nti Nyame bɛn ɛna Abraham hyia? Ta Mawu ka Abraham do goe? The same Jesus. Yesu ma ke. Jesus Christ the same yesterday, today and forever. Yesu Kristo yi ke li etsɔ yi va yi, eye le yi ke li egbe, yi ke li yi ɖe mavɔmavɔ Nti me. Nyame na ne yɛfrɛ no Yehowa no. Ta Mawu yi ke woyɔna be Yehowa. Ɔno ara ne yɛfrɛ no Jesus Christ. Eya ke woyɔna be Yesu Kristo. Ɛno nti. Eya ta. I and the Father are one. Nye kple Fofo la mi le ɖeka. Ɛno na ɔkɔka yɛ a Jewfoɔ sɛ waka bususɛm. Ye wòva gblɔ ye Jewtɔ be la egblɔ busunya. Ansa na Abraham bɛba no na mewɔ hɔ. Ebe hafi Abraham ava dzɔ la yi la yi le xoxo. Nam se na wo kura wonya nya 30 years. Nye me wo la mekpɔ xɔ ƒe 50. Ɛna wo se before sɛ Abraham bɛba na wɔ hɔ. Ye be hafi Abraham ava dzɔ la ya yi le. Ɛna ɔmo sesa aboɔ sɛ ɔmo ku no. Ye woda kpe wolɔ kpe be yewoawui. When you don't understand things, you just attack. Nenye be mese nu gɔmɔ ɖe, ɖeko anɔ tsitre tsi ɖe amewo ado fu ɖe amewo ŋu. Yɛba sisi a na mama ɛka sɛm bi kyerɛ me. Mi gbɔ fifia mama nɔ nya ɖe gblɔm nam. I didn't comment. Nyemegblɔ nya ɖeke o. Nti yɛn nua no baeɛ a ɔredi adanseɛ. Ta yi ke mía nɔvi va le ɖase ɖim wa. Ɛna adeɛ no start sɛ ɛyɛ aba. Enuɔ di bi ava. Gake ɣe ma yi la medo gbe ɖa be nuɔ mava o. Listen. Ɖo na se. Whoever is pushing your boundary, Ame ɖe sia ɖe yi ke le wo tutum le wo liƒo dzia. the person must die. Ame ɖe sia ɖe yi ke le wo tutum le wo liƒo dzi ɖe, edze be amee ne ku. It is written. Woŋlɔe ɖi. Woŋlɔe ɖi. Numbers chapter 33. Mose ƒe agbalẽ enelia ta 33. Verse 55, 56. Kpukpui 55 kple kpukpui 56. But if you do not drive out the inhabitants of the land, Nenye be menya ame yiwo ke le anyigba dzi wa, ne menya wo ɖa wa, those you allow to remain ame yiwo ke ne la ɖe mɔ na wo be ne woakpɔtɔ anɔ anyigba dzia, will become barbs in your eyes woava zu ŋui atɔ ŋku na wo and thorns in your side. eye woatɔ ahadame hã na wo. They will give you trouble in the land where you will live. Woana wo xaxa le anyigba yi ke dzi nanɔ. Woaxaxa wo, aɖe fu na wo le anyigba la dzi. And then I will do to you what I plan to do to them. Eye nu yi ke medie be mawɔ wo la, ne nye be egbe menya wo oa, matsɔ nu ma akɔ wɔ wo. Wote deɛ meka kyerɛ wo no. Ese nya yi ke gblɔ na ame la. Enti adeɛ biara a ɛkɔ so aba asase so no, mmuaeɛ ɛwɔ Bible no. Ta nu ɖe sia ɖe yi ke dzi yim le anyigba dzi ɖe, ŋuɖoɖo la ele Biblia me. Obi bɛtena w'asase so na wobɛgyina sɛ woyɛ Kristoni a ɛnyɛ hwee wo w'ankasa a wokaa sɛ ɛnyɛ hwee no, ɛsɛ sɛ yɛhwe w'asom. Ne ame ɖe le wò anyigba dzi, ewò Kristotɔ, eye be womewɔ naneke o, mewɔ naneke oa, wò ŋutɔ dze ne tome ƒoƒo. Aseɛ ne sɛ, Egɔme nye bena, asase baako na Nyame bɔɔɛ no, anyigba ɖeka yi ke Mawu wɔa, wanyɛ bi anka ho bio. Megawɔ ɖeke kpe ɖe ŋu o. Nti wo deɛ no yɛgye firi wo nsam a, Tatɔ ne woxɔe le asiwòa, you have to go to another location. Edzi be nàyi ɖe teƒe bubu. Na woakɔtua aboɔden. Aba he fe veve. Obi a wɔngye n'asase nto hɔ ma ne ma no, ɔyɛ wicked person. Ame yi ke maxɔ anyigba da ɖe anyi ne via o la, tagbɔsesẽtɔe. Ɔyɛ gya na ɔyɛ na, ɛsɛ sɛ yɛbɔ ne tuo. Ne nye tɔ enye nɔ la, edze be no da tui. Ɔhan na kaa sɛ God bless me. Mɛka gblɔ be Mawu ne yram. Bɛgye 50. Wo ne va xɔ 50. Wow. Hwɛ, yɛn Nyame no a yɛsom no. Míaƒe Mawu yi ke subɔ mi le ɖe. He is a principle God. Mawu ɖe ɖoɖo ƒe Mawu wònye. Ɖoɖo ƒe Mawu wònye. Enti wei no, ɛno na na meka ho asɛm anɔpa no sɛ ɛyɛ status na ahyɛdeɛ na gyinade. Ya gblɔ be Mawu ƒe nuɖoanyi. Mawu ƒe nuɖoanyi. Ɔwɔ mmara. Ɖoɖo le si, ese le si. Ɛna ɔwɔ nhyehyɛe. Ye wɔ ɖoɖo. Ese le vovo ne ɖoɖo. Ɖoɖo hã le vovo ne ese. Ɛna ɔwɔ ne na n'ahyɛde. Eƒe nuɖoanyi. Yes. Nti borɔfo no yɛfrɛ biribi ordinances, ɛne yɛfrɛ biribi statutes, ɛne yɛfrɛ biribi commands, ɛne yɛfrɛ biribi laws, ɛne yɛfrɛ biribi precepts, ɛne yɛfrɛ biribi ways, ɛne yɛfrɛ biribi judgment. These are all enshrined in this. Ne nyinaa wɔ saa adeɛ wei. Nu yiwo katã yɔ fifie ese ɖoɖo nuɖoanyi kple egbeɖeɖe kpe nu mawo katã la ele Biblia me. Ɛno ne yɛfrɛ no kingdom keys. Ya woyɔna be fiaɖuƒeme ƒe safiwo. Wote deɛ meka no? Ese nu yi ke gblɔm melea. Car yɛde steer ɛna ɛcontrol no. Eʋu ɖe steer nu ground ɖe ke le ŋu ɖe nu glolo ɖe yi ke le tagbɔ nɛa ye wotrona hafi wozɔna. Aeroplane yɛde biribi te sɛ radar adeɛ no ɛte sɛ ɛyi eti you just you ɛnyɛ steer ɛnyɛ round, it's something like that square ɛna ɛwɔ edges ɛwɔ ha nti ne brake no ɛnte sɛ car gear no ɛno no te sɛ wei no yɛpia ne saa na aba fam. Wontena plane mu da nti wonnim. Nya yi nu yi ke fia me le yameʋu ɖe etɔ ɖe meli abe ʋu tɔ. Tututu. Eya ɖe ame etsawo nɔ yɔ be compass. Nu ɖe wònye ele four square koa woanɔ asi te nuwo dzi ko la mi le yiyim. Sese cars koraa aba no cars no bi wɔ hɔ a saa gear no a yɛ change no huru kpa ɛno. Aŋlɔ apetu ka gbeɖegbe mi woaŋɔe kakaka fi woaho prrr. Sese new cars Womegale no wɔ ɛba nenema o. gear nso no bi no. Anɔ anyigba koe digital. Anɔ anyigba koe aspark wo ʋu mi dzo. Yɔwoe va dzi fifia. Ɛno nti sɛ wiase koraa nneɛma ɛsesa a ɛsɛ sɛ honhom mu no nso no nneɛma sesa. Ne ŋutilã nu gaglãgbenuwo le tɔtrɔm la gbɔgbɔme hã la dze be nuwo netrɔ. Obi a ɔbɛ cross biara honhom kronkron cross no. Amen. Wante asɛm a mekae no. Ɛnya ɛka Obi a kura ɔbɛ mɛlɛ. cross biara honhom kronkron cross no. Amen. Emi dze gbedodoɖa gɔme zi ɖeka alo na ame yiwo menya o ye maƒo kɔkɔ mado kɔkɔ na wo be gbedodoɖa le gɔme dze ya. Ame ɖe sia ɖe yi ke be atso mɔ ɖa la gbɔwɔ kɔe ne tso mɔ ɖa mie. Among Christendom yɛnyɛ Kristofoɔ na nkasa mu no. Mia Kristotɔ ŋutɔ doma. Nkurɔfoɔ no bi aduru level a ɔmo ama the satanic kingdom access too much to operate in the church. Kristotɔ ɖewo la wona mɔ Satana ƒe fiaɖuƒe ƒe dɔwɔwɔ be ne wɔ dɔ le All tsɔtsia in the me. name of manɔ gbɔgblɔm ɖa be Mawoe nye lɔlɔ, mawoe nye lɔlɔ, elɔ Mawu elɔ ame gake ewu ame. Hadzidzi enye be. Ne menya o la be Mawu lɔ ame gake ewu na ame. Nyami yɔdɔ, nyami yɔdɔ, nyami yɔdɔ, nyami mi gusuri kase, nyami yɔdɔ. Nyami yɔdɔ nanso ɔkum nipa. Sɛ wonim a meka kyerɛ wo. Ne menya o ama gblɔ na. Wohu wɔ wo Bible mu akɔhwehwɛ. Ne mekpɔ le Biblia me na ba di. Ɛnyɛ me na mebɛfrɛ test na ma. Ne nya yɔ Mawu nya kpukpu yɔ na wo. Wokɔ First Samuel chapter 2. Ne yi Samuel ƒe agbalẽ gbãtɔ ta eve. Kenkan from verse 8 a. Ne xlẽ tso kpukpu enyi le ava yina. First Samuel chapter 2 from verse 8. Samuel ƒe agbalẽ gbãtɔ ta enyi. He raises the poor from the dust and lifts the needy from the ash heap. He sits them with princes and has them inherit a throne of honor. For the foundations of the earth are the Lord's. On them he has set the world. Verse 9. He will guard the feet of his faithful servant, but the wicked will be silenced in the place of darkness. It is not by strength that one prevails. The wicked must be silenced. Ebe tagbɔsesẽtɔ la edze be ɖoɖoe ne zi ɖe nu. Me yi ke ƒe tagbɔsẽa edze be ɖoɖoe ne zi ɖe nu eye woakɔe de viviti me. Those who oppose the Lord will be broken. Ame yiwo ke da le se dzi la woagba wo. The Most High will thunder from heaven. Dziƒoʋĩtɔ la aɖe gbe tso dziƒo. Nti nye nogoko ɛna start sɛ ɛde aprada ekum nipa. Ta menye nogokpotɔwoe dze gɔme kple. The originator. Ame yi ke dze nu ma gɔme. Is God. Ya nye Mawu. Wodi nsɛnhu a ne wadwa prada asi wo so. Ne wɔ nu gbegblẽ koa eɖie tso dziƒo ada edzo tso dziƒo dzi ɖe gbe tso The dziƒo. Lord brings to death and make alive. He brings down to the grave and raises up. Okum ɔmankwa ɔbro bi ase ɔpɛgya obi ne nyinaa the Lord. Nyame ɔno na ɔyɛ. Mawu ye wɔe ele gbalẽ me ya xlẽ mi le fifia be Mawu la ewuna ame, Mawu la ena agbe eye wòɖiɖina ame va anyigba akɔ ame de yɔdo me woagakɔ ame ɖe dzi. Nti Nyame asɛm no. Na Mawu ƒe nya. Ɔse ɛyɛ double edge sword. Enye hɛ nueve alo yiyi nueve. Faako ɛsɛ sɛ wohu nipa mmɔbɔ ne woahu ne mmɔbɔ. Afi ke wòdze be nàkpɔ nublanui na ame le la, wòakpɔe. Faako ɛsɛ sɛ wokyerɛ ne sɛ woyɛ Kristoni ɛno nkyerɛ sɛ you are a fool na woakyerɛ ne nyansa. Afi ke wòdze be nàfia be yenye Kristotɔ yi menye bometsila la, wòafia mi nunya. That is wei na yɛfrɛ no gospel. Eya do be Mawu ƒe nya, nyanyuia. Nyanyuia yi ke de blibo. Hallelujah. Obiara, obiara ni o. Hallelujah. Sɛ tete nnwom wei nyinaa ɛnɛ ɛnɛ yɛbɔ ɔtaaman brɛ de sugar man koko ɛno ara na yɛtototo nti sɛ nnwom wei nyinaa that warring part of Christianity no ayera ɛno nti na Kristofoɔ firi asɔre dɛm ano wɔn san kɔ abosomfie. Gbe ɖe gbe ha yi wonye aʋawa aʋawa ha eya mía fofo do ɖeka ɖa fifia amewo mese kpɔ wonye va ko yibɔ time my bread sugar my cocoa so so wonders Jesus dey do ne wodzi ma vɔ ko la kaka na kpɔ nɔvie be wo mesi wo ɖe woe kale fi de koa va mi dzo ekplɔe ɖo woyi nubiaƒe wotsɔ Biblia da ɖe mɔnu woakpɔ gake ne yi la ava xe fe ɖe aha ta axe fe ɖe atakui ta axe fe ɖe fetri ta axe fe ɖe ayi ta. Ama Kristosom akɔyɛ te sɛ agorɔ bi. So we are losing our respect among the nations, in government places, at workplaces. Now listen, faako a na meyɛ adwuma first no. Afei ke mewɔ da dɔ le gbã. Mekɔ asɔre ba na mayɛ late a. Ne meyi church va metsi megbã. Na me bosses. Ko nye amegãwo. Ewɔ bluvi ŋkume yibɔ. Wu ɛɛ wu ɛɛ tsui abɔfra n'anim tuntum onim tuntum yi. O nko ara na wunim Nyame. Wo ko nya Mawu. Mawu ka ne nya ala ko na gbɔgblɔm ɖo. Saa na ɔmo bisa me Nyame bɛn kora na wunim a wo ma yɛ nya so. Do you know what? Enya nu ka ya. I was not talking. Nye me ƒo na nu o. Adeɛ na meyɛ no. Nu yi ke wɔ me la. Ɛno ara na meyɛ. Ya ko me wɔ na. Deɛ meyɛ no. Nu yi ke wɔ me la. Ya ko wɔ me le. Nyo church dede kple nyo Mawu subɔsubɔ eya gbɔ ko me kpɔna ma yi hafi ava yi dɔa me. Then one time. Gbe ɖeka. Nkurɔfoɔ no nso bi wɔ mu a wɔn yɛ Kristofoɔ. Ame ɖewo tsɔ le wɔme wotsɔ be yewonye Kristotɔ. Mpanyinfoɔ no didi ma tam saa na ɛyɛ wɔn abufu. Ne ame tsitsiwo le dzum si gbe la ele dziku na nye dɔ míaƒe dɔwɔhati ɖewo. Na Christmas times no. Na Kristo Christmas ƒe gama. Ɛne Easter no. Kple Easter ƒe gama. Subscribers no wɔn yɛ yɛn ayɛ wɔn kyɛ yɛn akyɛdeɛ. Amewo yiwo ke wowɔ mi wɔna dɔ na le mɔ dzia wonana nu mi woava ɖu ƒe na mi. Na me mekɔ adwuma anadwo. Enye la zã dɔme medena nyo church nya ta. Mekɔ adwuma 8 p.m. na mapɔn anɔpa 7. Mayi dɔme zã ganyi akpa ŋdi gadre. Enti sɛ nkurɔfoɔ bɛkyɛ wɔn adeɛ during the day na. Ne ya mo ba kyɛ nuwo nkeke ma. Me yɛ ma me. O ma na mo. Listen to me. Ɖoto na se. Ɛna mewɔ adwuma mu da koro. Mele dɔme gbe ɖeka. By the time a mɛpɔn 7 no. Afi ma akpa ŋdi gadrea. Ɛna papa baako brɛ yɛn sika kɛseɛ bi. Aƒetɔ ɖeka ɖe kɔ gagã ɖe vɛ na mi. Ɔde brɛ me. Ekɔ vɛ na nye. Enti ɔde baeɛ pɛ. Eyi kɔ kɔ vɛ kɔa. Ɛna yɛn nuanom sisters na wɔn pɛ m'asɛm no. Mía nɔvi nyɔnu yiwo ke di die nye nya. Meka kyerɛ wɔn sɛ asɛm aba. Ye megblɔ be enya gã ɖe dzɔ. Ɛna mebɔ wɔn amaneɛ. Ye megblɔe na wo. Ɛna mefrɛ sika no kyerɛ wɔn. Ya meyɔ ga na wo ɣema yi. Ɛna mede sika no kyerɛ wɔn. Ya mekɔ ga hã fia wo. Ɛna mese mebɛyɛ adeɛ. Ya me mele nane wɔ ge. Na wɔn si deɛ na abɛyɛ. Ya be nu ka ma wa. Na mese ɛmaa. Ya me mia nyɔnua. Mo ano nna. Miaƒe nu menɔna anyi kpo. Mepɔn yɛ. Eyi mi mekpa. Ɛna mekɔɔ fie. Ye me yi aƒe me. Nti wɔn a ɛbaa anɔpa no. Ta ame yiwo va dɔme ŋdi ma. Wɔn bɛpɔn 2 o'clock. Yewo akpa gave. Na wɔn a ɛba 2 o'clock. Ame yiwo va gavea. Abɛ take over. Ava tsɔ ava xɔ Nti dɔa. mebaa time a both the morning staff ɛne afternoon staff ne nyinaa abɛhyia. Medze agbagba va ɖo ga yi ke me ŋdi metɔ le kpakpa ge yi ke ŋdɔ metɔ va xɔ dɔ lɔ sia wo katã wole xɔ ma fi me va ɖo. Wole dzadzra ɖo atsɔ dɔ na wo. Mebeduru yɛ pɛ na mekyia good afternoon. Mɛ ba ɖo kɔ ame do kɔ ŋdɔ na mi lo. TS. Amia ba amegã traffic officer. Ɔse papa wei ɛbrɛ yɛ sika. Aƒetɔ ya ɖe tsɔ game na mi. Ba sika no mafa. Ega la metsɔ metsɔ. Hwɛ sɛnea mekae picture no. Wala yi ke meɖo ŋku nya dzi la. Mekasa no sika no hyɛ me kotokuo mu. Ayi ke mele nya gblɔ ga le nye kotoku me lo. Hallelujah. Amen. Ɛhɔ ara na yɛ bɔs no sɔre yi na okunkom wɔ table so. Praise the Lord. Praise the Lord. Eganya dzɔ ɖe. Eganya va ɖo. Míaƒe amegã. Mele nyuie ɖe. Si yɛka sɛ obi akunkom a, menim sɛ wote aseɛ. Ehunu ɖokui ɖe kplɔ dzi. Mr. Piasa. Mr. Piasa. Yes. They have been saying that you are not a good Christian. You are a thief. Hallelujah. Make us say no my telephone so now afraid yen director. Eyi gblɔ me la míabe dɔmegã ɖeko tso zi ɖeka le zikpui dzi ʋlu ɖokoe dzagla zi ɖeka le xɔ me yewo be wogblɔe be wo ɖevi ya la menye kristotɔ nyuietɔ nyɔ fiafie nye gaga nakpɔ la ho etsɔ mɔƒonu eyɔ míaƒe amegã director xoxo be ame ɖe va na yewo ga la etsɔ ga. Na afi ɛdɛ mu hɔ. Exɔ me katã. Nipa dɔm ni nyina. Ame gbogbotɔ. Yɛka sɛ wokɔ asɔre kwa. Mi gblɔ be tsɔtsi ko. Wokɔ asɔre kwa. Tsɔtsi ko. Na meka kyerɛ wɔn sɛ. Ame gblɔ na wɔn bena. Sika yɛde baeɛ no nyinaa mo akye ne nyinaa adi mo ama me nti wei ɛyɛ me hyɛɛ ma take me hyɛɛ. Yɛmɛ gblɔ na wɔn be ɖe xɔxɔxɔ no va nanu mi la miawo ɖeɖe koe nɔ ɖu me nana mo ma na ma se hã o ta yi ɖe mexe fe na ɖokoe nye ɖe teƒe. In fact, me started sɛ meyɛ nneɛma akyɛ. Medze gɔme nɔ nane wɔm la edidi. Ɛna afei. Azɔ. Obi biara asɛm a ɛwɔ n'anum. Ame sia ame nya yi ke le ame sia ame nu me la, ame sia ame do tɔ. Ko mekpɔ ame sia ame ƒe nɔnɔme. Ne migyina gate na nso ano. Metɔ ɖe míaƒe ʋɔtru nu, ɔfisi ƒe mɔnu. Nti attempt ni nyinaa ne sɛ ɛyɛ ayɛ yi a na speed. Because mmarima nso mmarima wɔ mu. Elabena ɖe ŋutsuwo hã le ɔfisi a nyɔnuwo hã wokpe ɖe ŋu. Ŋdi me ŋutsuwo le hafi ŋdɔ me ŋutsu yiwo va xɔ dɔa. Wo katã va ta nenye be wonu ɖe dzinye ko la ne masi do kaba le xɔ me. Eti obiara ka na asɛm yie. Wo hã ɖe vɔna. Evɔna. Oo. Ɔbɛ thou shalt apply wisdom. Ah, wobe amegbetɔ ne zã nunya. Amen. Amen. Nti obiara de obiara bɛka wie yɛ. Enu yi ke ame sia ame agblɔ la, ame sia ame gblɔ tɔ vɔ. Ɛna mɛ se mo awie kasa. Ye me mi ƒo nu vɔ, ame sia ame gblɔ tɔ vɔa. Na mɛ de mi nsa hyɛ mix. Ye me dasi kotoku me. Na mɛ yi sika. Ye me ɖe ga. Na mɛ se this is the money. Ye me mia be ga ya. Ega ye nye ya. This is the full amount. Ega bete ya ga yi wokɔ vɛ na ŋua. This is the notes. Ele yi o ga le. Enti wɔn a mede sika no kyerɛ wɔn nyinaa. Ta ame yiwo me do ŋgɔ kɔ ga fia wa. They were there. Wonɔ afi ma. Ɛna meka kyerɛ mo sɛ. Ye me gblɔ na wo bena. I decided to teach you people a lesson. Medze ma fia mi nunya. Miasrɔ̃ na ɖe. You are all witches and wizards. Mi ame yiwo katã le ɔfisi ya kple kpe ɖe ŋu ya mi ame dɔ hatiwa. Mi nye adzewo, adzetsu kple adzenɔwo. I address them. Medzuwo nyuie ɖe. Then I gave the money to Ye the boss. metsɔ ga da ɖe wo gbɔ. Na me se mo na mo hia sika. Ye me miawoe hiã ga. Mo ngye. Mi xɔ miaƒe ga. From that day. Tso gbe ma gbe. Listen. Ɖo to na se. God will set a table before you in the presence of your enemy. Amen. Mawu ɖe aɖo kplɔ na ɖe wo futɔwo ƒe akɔme. Aɖo kplɔ ɖe akɔme na wo futɔwo woanɔ teƒe akpɔe. I didn't know you favor me this way. I didn't know. You favor me this way. Oh, I didn't know. You favor me this way. Oh, you favor, favor me this way. Thank you. Then another thing happened. Nu bubu gadzɔ ake. Yɛn second in command baako. Míaƒe tatɔ evelia Okodware. eyina tsileƒe. Then she collapsed. Edze anyi le tsileƒe. Ɛwɔ bathroom. Le tsilekpɔ me. Ɛna wɔn di mirika. Ye wole du dzi. Mo nkɔfrɛ Piasa mra. Ye wobe ɖe ma yɔ Piasa vɛ. Yes. I didn't know. You favor me this way. Oh, I didn't know. I didn't know. That you favor me this way. Oh, you favor me this way. Ah. Na wanya stroke. Na wabubu agu fam. Edze anyi ko la ekpɔ stroke zi ɖeka etsi anyigba. Then I walked to the place. Ye me zɔ yi ɖe teƒea. I'm saying, momfa ntoma nkata no. Ye me me ɖe kuku mi tsɔ avɔ gba nɛ. Arise and walk. Ye me tso nazɔ. No prayer. Me do gbe ɖa o. Then she stood up. Ye wòfɔ tsitre. Then she started walking. Ye wòdze zɔzɔ. I didn't know. I didn't know. You favor me this way. I never know. That you favor me this way. I didn't know. I didn't know. Favor me this way. Yeah. You favor me this way. Ah. Thank you, my Lord. I have a father. He will never, never fail me. I have a father. He will never, never fail me. Jesus is my father. He will never, never fail me. Yeah, Rock of Ages, you never, ever fail. You will sing a new song in the midst of your enemies. Amen. Ati ha yeye le wo futɔwo dome. Aharasataba. Le kabo. Nyame hyɛ da prepare wo. Nyame na ɔkɔ so siesie wo sɛ he wants to announce you to your family, to your community, to your town, to your church, to your nation. This is your time. Amen. Mawu wɔ ɖoɖo eɖoe kplikpa be yeadzra wo ɖo hena gbeƒãɖeɖe. Yeaɖe gbeƒã wo le ƒomewo dome, wo dukɔwo dome, etsɔtsia dome. Teƒe ɖe sia ɖe yi ke ne le gologoe ɖe sia ɖa, Mawu le wo dzra ɖo to kuxi ya me bena yeaɖe gbeƒã wo ŋkɔ. Eya ne nye tɔ gome. Because of that, anything na wama kwan sɛ mframa ne mmɔ. So all the wind that is blowing around you, it is a preparation for your elevation. Amen. Eya ta Mawu ɖe mɔ bena eya vɔ yawo nɔnɔ ƒoƒom vie bena wòato me la akɔ ɖe dzi. Amewo woanɔ bubum be la evɔ na o. Eh. Gake kaka ne wokpɔ la, Mawu kɔ ɖe dzi. Or see, those who are enraged against you will be as nothing. Isaiah 41 and verse 13. It is written. Or see, one sorry, you oh come on, give me the scripture if it is not there. I say, for I am the Lord your God, who takes hold of your right hand and says, you do not fear, I will help you. Now, do not be afraid, you worm Jacob, little Israel, do not fear, for I myself will help you, declares the Lord, your Redeemer, the Holy One of Israel. Brother, see, I will make you into a threshing sledge. Amen. New and sharp, with many teeth. You will thresh the mountains and crush them and reduce the hills to chaff. Brother, something is about to happen in your life. Amen. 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 Yeah. Nuɖuɖu ye ne tɔ ya ɖe me ne. Ne nyi be kɔ nya ma vɛ ɖe. Ya me be ao megagblɔ nu ma o. Tɔ nya yi ke mama gblɔna na se la. Amie be ao ne se nu la nu yi ke gato fi gbrrr. Egbe ma se tɔ. Gbrrr dzi ko le. Ne le nenema la eve na dɔme nam. Bonti, I'm repeating. Megale gblɔ ma ke. Wonim sɛ woate adansedie sɛ Nyame ɛde yɛ yɛ biribi. Ese ɖase ɖiɖi me na Mawu kɔ mi le nane wɔm. Ɛno nti na wobaeɛ. Eya ta ye neva. Ɛna yɛkyerɛ wo kwan. Ya mele mɔ fia o. Ɛna yɛkasa kyerɛ wo. Ya mele nu ƒom na. Na wogu so keka wo nkwasiasɛm no. Eye nya wo bometsi nya xoxoe ma tsi tame na wo la. Ya koe ka kpɔtɔ le gblɔ le Satana kɔm ɖe dzi le dɔléle ya. Woyɛ bayifoɔ. Ha magblɔ na mi. What kind of nonsense is that? Bometsi nya gae nye ya. Bometsi nya. Aseɛ ne sɛn? Egɔme ɖi. Elabena menya fiaɖuƒe yi ke me nèle o tae. Adeɛ bi yɛ wo ɛna yɛn yɛ kuta adeɛ n'ano aduro. Enu ɖe le fu ɖem na wo. Enuwo yi ke le fu ɖem na wo ɖe he va ɖe. Eƒe atike li wobe no tsɔ na wo. Yɛde aduro ne ma wɔ ne wo kuta so ne wo kuta eye dzimie. Woxɔ atike na be Eye nano. dzimie. Wole atike kɔm na be nano. Egbe be maxɔ atikea o. Enye bometsitsi gã ɖe. Wo mɛkan me ɛnfra mpaebɔ no a wakɔ no a anyɛ yie no me ma wo kwan ma wo mɛkan me ɛnka ho. Enye ɖe. Are you understanding what I'm Ele saying? gɔme sea? Mekɔ mpaebɔ wɔ ha anyɛ yie, mekɔ mpaebɔ wɔ ha anyɛ yie. Do you want me to wo de me bɛka ho? Wo tiri so ne wapampa so. Wo tiri so. Enye ɖe. Gbedoɖaƒe yiwo ke ɖe ɖi tsa ɖe keŋ heme kpɔ ta ne nya aƒe va gbɔnye ɖe. Nye ma nam o. Aba gblɔ be yi va ŋtsɛ kpɔ yi me kpɔ ta ne yo. What do you mean? Ya ta nya yi ke le wakɔ kpɔ ta ne ya. Ya tsɔ na ame le ta ma nam o be la nya xoxo yiwo ne se le afi ma lé ɖe asia ena ma kɔ ɖu dzi nye o. Nye ma Sɛ nam o. nkurɔfoɔ no nim deɛ wɔn bɛka kyerɛ wo a, me deɛ menim deɛ mɛka kyerɛ wo. Ne ame mawo menya nya yi ke woagblɔ na woado le xaxa me o ɖe, enye menya nya yi ke magblɔ na woado le xaxa la me. Enti sɛ wonyɛ krado sɛ wobɛyɛ a ne madidi w'atɛm na mapam wo. Ta ne mele klalo be yeaxɔ nu yi ke ana be woado le xaxa me o, atike yi ke woano enye Mawu ƒe nya yi ke ana be woado le xaxa me, medi be yeaxɔ nya ma o la, eya tome ƒo nya ye ema nya o. Enti aha. Ya ta fia. Ɛyɛ military camp. Eya ɖe sodzawo ƒe gbadagbawo ƒe nɔƒe. Aha. Afia. Yɛnkorɔkorɔ nipa wɔ ha. Womebla ame nu le fi o. Nti wohwɛ a wobɛka sɛ menni adagye. Mewɔ adagye papa. Abu ba vovo mele ŋunye o. Vovo le ŋunye ŋutɔ. Mekpɔ vovo ɖe Mawu ƒe dɔa. Because menim honhom ko a odi w'akyi a ɔno yɛbɔ Yesu din a ɔmmrɛ ne ho ase. Nye menya. Are you hearing me? Ele sama. Are you hearing me? Yes. Nye menya gbɔgbɔ kae kplɔ wo ɖo. Honhom Yi ke bɛn. woayɔ Yesu ŋkɔ la gbɔgbɔ ya meyi mesi o. Sɛ ɔno Vɔ ɖe gbɔgbɔ. Ofiri he. Fi ka wòtso? Vɔ be gbɔgbɔwo katã ne woyɔ Yesu ŋkɔ la nuwo katã woadze klo. Asɛm na mekyerɛ mo no, are you hearing me? Enya yi ke fia me le ɖe ele gɔme se ma. Honhom no ɔse yɛfrɛ ne sɛn? Gbɔgbɔ ɖe be le kɔ yɔ ne yewo ŋkɔ. Ne kurom ne he? O du fi ka du ka mɔ Ne tso? papa ne hwan? Meka nye tɔ, meka hã nye nɔ. Meji gbɔgbɔa. Wɔ do yɔ Yesu ŋkɔ. Sɛ yɛabɔ Yesu din, ɔse yareɛ no sɛ menkɔ, wonkɔ atena ase. No ma na yo ko, no ma jo ko na nai. O yɔ Yesu ŋkɔ be yi ma jo ko na nai. Wate bi pɛn. Ese kpɔa. Mo ankasa na adeɛ no ɛyɛ mo no, mo gye tom, ɛno nti na adeɛ no ɛkɔ so no. Miawo nu yi ke le fu ɖem na mi ɖe, mia ŋutɔwo miabe xɔse xɔ nuwo do ne be nuwo kpɔtɔ le fu ɖem ne yewo ata nuwo le dzi ɖe yi mi na nɔƒe nua. Wote ye nua no, peacemaker, wote na danseɛ. Mr Peacemaker, ŋutifafa fia, mi zɔ ŋgɔ, mi mi meyi nɔ ŋutifafa. Spoken word, asɛm a yɛka. Ebe nyagbe gbɔgblɔ, ya ko lé ɖe asi. From Sogakope to Kejebi. Sogakope ba yi ɖe Jasika Kejebi. Wowɔ gyi di. Xɔse le asi wa. Ɔse ae. Ɔbɛ ɛɛ. Wɔn nan no ma wo werɛ mfi. Wɔ afɔ ɖa ŋɔblɛ ŋɔ afɔ ya kɛtɛ yi va blɛ. Ne werɛ fi yɛ no ɔnante yɛ anaasɛ wanante. Eyi kɔ ŋɔblɛ be afɔ le yi vɛ ɖe ezɔ alo mezɔ wa ezɔ. Na waba ne yɛ kasa. Ye va wole nya gblɔm na. Ne wo gu so yɛ deɛ woyɛ. Enu yi ke xoxo Deɛ woka no ɛno ana woka. Nu yi ke gblɔ le ya dzi koe le le gbɔgblɔ. Ko ma gblɔ nya nyi yi ɖeke o. Wohu sɛ woagyi mi. Menye be susu le fi ɖe ne ya. Atɛmdidie wɔ Bible mu nti medidi w'atɛm. Ame dzudzɔ le Biblia me ta ma dzu be wo susu me ne kɔ. Gake mi ɖe kuku. Bɔ nsɛm ma Jesus. Kɔ asi kpɔ na Yesu. Adeɛ no a ɛyɛ wo no. Nu yi ke le wɔwɔ ma. Faako a wofi baeɛ Afi ka ɔtso va. no, medome no. Meƒo fi de. Faako a adeɛ no fi baeɛ no, Afi ka nuɔ tso va. medome no. Meƒo fi de. Medome ne ne fare bae. Eƒe dzɔtsoƒe la meƒo fi de. Apata yi ase. Agbadɔ ya te. Mehyia Satan filifili. Medo go Satana le agbadɔ ya te. Ɛno Ŋkume nti kple ŋkume. ɛnti na wobɛgyina na woyɛ saa de no a sɛ ɛnyɛ Nyame ɛna ɛnyɛ amammɔnsɛm a anka mo mu bebree mo sin bɛtutu because woyɛ ya no mahwe w'asom pae na mede wo tiri abɔ wɔɔ no mapia woato woatwene. Yɛhyia Satan wantumi angyina na ɔsaman. Satan ankasa ntumi angyina. Satana mi do goe mete ŋuti tre o. Na Ye ɔsaman. wobe ŋɔli. Ɔyɛ ɔnokwafo. Ade biara nso ni yɛ. Adabasata. Ɔyɛ ɔnokwafo. Kodibedibi. Ade biara nso ni yɛ. Ɔyɛ ɔnokwafo. Ade biara nso ni yɛ. Obetu miayɛ. Listen, Nyame ɔse ɔde ɔdom no maa wɔn soronko soronko Ebe soronko. tsɔ ame nuve nanana vovovovovo etɔxɛ etɔxɛ. Listen carefully. Ɖoto na se. Enti yɛwɔ gentle preachers. Ta ma ame gbogbo na mawu nya tsɛ blewu anɔ anyi ma fi wɔ aʋa la. Yɔ hã wole. Wogyina hɔ a faako a wogyina no ɔyɛ traffic light. Afi kɔ tɔ te ɖe ko la afi ma tɔ ɖe ma di bi aʋa o. Ava gblɔ nya anɔ mawu nya gblɔ blewu. Ba MTA foɔ wɔn change position. Gake ɖe polisi MTU ame yiwo kpɔna ʋu nyawo kple lɔri mɔ me ɖe woaɖo barrier ɖe fi. Ŋde ke ga asieke kaka ɖe ƒo ga wuieve la wole afi bubu wo move barrier ka yi afi bubu. Ɖoɖo li na nɔƒe kabakaba. Wo ŋutɔ wa do go bo fifi da yi kpɔ le fi ɖe ye ke bo ame yawo kpa tso mɔ ne mi ɖe fia. Ɛyɛ security intelligence. Ɛ ɛ ɛ enyagagle ƒe dɔwɔ dɔwɔ nunyatɔ ƒe gagle ma. Abe mama nɔ fia ame ɖeka ba wɔ nu veve o. That is the thing. Eɖo li nɔƒe le gbɔwo. Na akristofoɔ Ya kristotɔ wa. yɛsɛ na Kristo na wofa no na ɛso mfasoɔ ne sɛ. Kristo yi ke ne xɔ ɖe vi ɖe ka ta exɔe. Ɔse. Ɛbɛna. Saa ahemfo weinom abayifoɔ maame wata papa wata soa wata ɛne tasi wata ɛna nkonnwa ɛne nsuo ɛne nneɛma ɔse sa wɔn mmerɛ no so no ɔsorosoro Nyankopɔn no bɛsi ahenni bi. Amen. Amen. Are you hearing the Ɛlɛ nya scripture? se a ɛlɛ mawu nya kpokpo yɛ se a mi nye o nya yi o mawu ƒe nya ye. Ebe ɖe efiaɖuƒe wliwliwo ɛ tɔgbe zikpuiwo azizawo ɛ gbesalawo ɛ setitɔwo enɔnɔme ɛ vovovovo mawo ƒe etrɔsubɔlawo fiaɖuƒe mawo katã ɖe yi mawu le fiaɖuƒe yi ɖe ɖo ge fia yiwo fiaɖuƒe yi ka va me la agba fiaɖuƒe mawo katã ƒo anyi. Enti ahenni na yɛfrɛ no kingdom breaking kingdom. Ta fiaɖuƒe ŋkɔ nye be fiaɖuƒe gbagba ƒe fiaɖuƒe eya la fiaɖuƒe Ɛne Nyame gbegblẽ ko afrɛ wo woagba. aba ahenni wei mu. Ta mawu yɔ va fiaɖuƒe nyuie Ɔfrɛ ya wo me. baa mu a na wo bɛkamfo ahenni no a wobubu no. Efiaɖuƒe yi ke me yɔ vɛ ɖe fiaɖuƒe gbegblẽwo la ye ba le yewo kafu le fiaɖuƒe nyuie me vɔ le fiaɖuƒe nyuie me ye ba le yewo ƒe nya kafu. Let me walk away by going to the next thing. Ma yi ɖe mawu nya kpukpui velia dzi. Colossians chapter 1. Kolosetɔwo ta gbãtɔ. Wɔbɛbu m'anikyi yere ho na bu m'anikyi Ame yi ka nɔ dendenden. ŋku tre ɖam nɔ ŋku tre ɖam zã ya me faa. Ɛno obi ehu. Ame ɖeke zã ŋdɔ ta ame ɖeke mele ŋkume kpɔ. Nso didi ma tɛm wɔ wo tirim. Wo hã nɔ tame nanɔ dzum be tɔnye glo. Mpaebɔ baako a ɛbae wobɛdidi atɛm saa ha. Ame ɖe ƒe nyae ma. Gbedoɖaƒe ɖeka mi va. ele nya Woyɛ yi anka megyae wɔ atɛm didie. Ɖe wɔ nyuie la nyima nɔ dzu o. Woangyae me de bɛyɛ wo. Ne me dzudzɔ la maa yi dzi awɔe kple o. Aseɛ ne sɛn. Egɔme na ɖe. Wobaa sɛ wobɛgyegye yɛn anaasɛ wobaa sɛ wobɛgye nkwa. Eva be yaba ɖe fu nam lo alo eva be yaxɔ agbe. Mahadosi kaba, koribesite, karasotaba. Colossians chapter 1. Kolosetɔ ta gbãtɔ. Mame nto me Bible mu. Matu Biblia. From verse 13. Tso kpukpui wuietɔ̃lia. Now watch it. Azɔ kpɔe ɖa. For he has rescued us from the dominion of darkness. Wagye anyi afiri esum tumi ase. Eɖe mi tso viviti kabi ƒe ŋusẽ te. He has rescued us from the dominion of darkness. Eɖe mi tso viviti ƒe ŋusẽ te. and brought us into the kingdom of the Son he loves. Ne dɔba ahenni no, ahenni no a ebubu ahenni no, ɛno mu na ɔde yɛn aba. Evie lɔlɔtɔ ƒe fiaɖuƒe yi ke gbana fiaɖuƒea eya me kplɔ mi kɔ vɛ. Oyii yɛn firi esum tumi n'ase no, Eyi kɔ ɖe mi tso vivitia ƒe ŋusẽ ma. Ɛna ɔde yɛn baa ne dɔba n'ahenni no mu. Ye wokplɔ mi va vie lɔlɔtɔ ƒe fiaɖuƒe me. Ahenni no a ebubu ahenni no, Fiaɖuƒe yi ke gbana fiaɖuƒea. Ɛno mu na ɔde wo aba. Ema wokplɔ vɛ. Eya me wokplɔ vɛ. Ɛna ɔde wo bɔne nyinaa kyɛ wo. Yakɔ wo nu vɔ̃ katã kyɛ wo. Akɔ wo nu vɔ̃ katã Adeɛ kyɛ wo. Biara a esii yɛ a ɛmaa saa adeɛ no nyaa wo ho kwan no, Enu yi ke dzɔ hafi dɔléle alo nyadzɔɖeamedzie kpɔm wole ŋu o hã. Ɔsɛ ɔde akyɛ wo. Ebe yi kɔe ka o. Wo dada la. Enti bridge bi nni hɔ a ahonhom bɛfa so abɛyɛ attack wo bio. Ta medi be nàse gɔme be ɖa ɖe, mɔ ɖeke meli, eka ɖeke meli yi ke Satana ato dzi akaba ɖe fu na wò. Elabena eɖe wò tso eƒe asi me xoxo. Hallelujah. Amen. Enti ɛna ɔkyerɛ sɛ Eye the wògagblɔ Son, na bena, saa Yesu no, Yesu ma. Ɔno ne Onyame a yɛnhu no ne Eya su. nye, eya nye Mawu yi ke mekpɔna ƒe ta. Ɛpɛ nɔnɔme. Eƒe nɔnɔme. The Son is the image of the invisible God. Nyame na yɛnhu no. Mawu yi ke mele kpɔkpɔm oa, mi mekpɔna oa. Yesu na ɔbaeɛ no. Yesu yi ke va. This same Jesus Yesu no. ma ke ya. Ɔno ne Nyame na yɛnhu no, wame yɛhu no. Eya nye Mawu yi ke mekpɔna, ke na mi kpɔe. Now, the next thing is that Azɔ nu yi ke gakpɔe ɖo nye bena. He is the firstborn over all creation. Eya nye evi gbãtɔ ɖe nuwɔwɔwo katã. Enti ansa na biribi biara bɛba asase so mi yɛhu no. Hafi na nu ɖe sia ɖe ava anyigba ya dzi miakpɔa. Na Yesu adi kan. Yesu edo ŋgɔ. Enti ɔwɔ hɔ ansa na biribi biara bae. Ta eli hafi nuwo katã wova. Enti onim adeɛ biara ntini. Ta enya nu ɖe sia ɖe ƒe ke. Are you getting what I'm teaching you? Nu yi ke fia me le ɖe me ɖe ku mi ɖe gɔme se ma. Wo ba sɛ wo wa. Ne edzi via. Sakɔda ne titi sa ayɔn. Ne ɖevia ƒe ta lolo abe ayɔn tɔwo. Wo na wobɛdi kan yɛn. Ewoe ya. Wo na wobɛdi kan yɛn ho. Woe ado ŋgɔ akpɔe. Enti sɛ abɔfra ne nyini no bɛgyina w'anim. Ta ne ɖevia tsi va tɔ ɖe ŋkuwò ma. Na ɔka borɔfo. Ole yevu gbe dom. You my mom, you my mom, you can't dictate to me, you can't tell me what to do, you. Na, I'm now mature to take my own decision. Wotumi hwɛ n'anim a na aka kyerɛ sɛ wo baabi atwɔtwɔ kan na. Sɛ wo ba no bɛgyina Ne w'anim. nye be viwo ba tsitre gbɔ, obe ewo la fifie la, eyi tsi ewoe dzi ya, gake wo makatã ɖo susu na yo, matã ɖo ŋɖeke na yi be yeawɔ. Yi tsi ta nu yi ke yi tse yi do yi lɔ̃ la ye yeawɔ. Ne wotɔ le yevugbe ma do, vɔ wo ga ye nye yevugba do le. Ne me xe school fees nɔ ɖe, mase yevugba ba do na o. Ta wo ga ye ma do do ɖe gbɔ o le. Mutie, I am telling you how to use power. Mele fia wo le yi ke nazã ŋusẽ. Enti sɛ abɔfra no bɛgyina w'anim na ɔyɛ saa deɛ Ta no ne a, ɖevie va tɔ ɖe ŋkume le nya ma wɔm a, wohwɛ ne saa. Akpɔe duu. Ɔse, wo ho yɛ me mmɔbɔ o. Akyerɛ me ɛwɔ nublanui ta yi bia tsɔtsɔ ke ne. Mesrɛ bɔne fafiri ma wo. Abia be wo yi bia tsɔtsɔ ke ne. Ɔbɛka sɛ, oh, get away. Aga gblɔ na be wo te ɖa. Na waka kyerɛ ne sɛ, Agblɔ ne bena. I can bring you down with my mouth. Metumi de m'ano ama wahwe ase. Mata kɔ nye nu ana wagyae. Na ɛyɛ nokware. Ɛvɔ enye nyateƒe. Nyagbe gbɔgblɔ. Wote asɛm a meka kyerɛ wo. Ɛsa nu yi ke gblɔ me. Enti mmɔfra a wɔn te atua yɛ ahantan. Wo papa wo pɛ a wobɛhyira no. Wo papa wo pɛ a wobɛdome no. Wo maame wo pɛ a na ɛyɛ power given to parents. Ɛyɛ abɔdeɛ tumi a Nyame de ama awofoɔ. Ɛno nti ɛna sɛ wo ba yɛ biribi a yɛnnome no. Wohwɛ no ara na wo sɛ wo wobɛsan aba bɛsom Nyame pɛɛ. Amen. Na wahyɛ nkɔm agu n'abrabɔ so. Amen. Ɔkɔ kɔduru Italy ɔbɛsan aba. Amen. Me na mɛka kyerɛ wo. Ta mɛ gbɔgblɔ na bena de. Are you getting what I'm teaching Nu you? yi ke fia mele de, ne vie wɔ nu gbegblẽ la mɛ ka ƒo fi de o. Bia yayra ne. Ne ƒo fi de o gblẽa, ne kɔ yi gbegblẽa, trɔ gbegblẽa akɔ va gbɔ le aƒe me. Ta ne gblɔ yayra nya ɖe dzia, ne wo yi ʋua, yayra nya ma la ahe wòatrɔ agbɔ va gbɔ o. I'm talking about the power in the kingdom in which we are. Mele nu ƒom tso ŋusẽ yi ke le fiaɖuƒe yi ke me mi va, And alo fiaɖuƒe yi ke me mi le. who is the head of this kingdom? Eye me ka nye ta ne fiaɖuƒe ya? Jesus Christ. Yesu Kristo. Who is he? Jesus. Now, verse 16. Azɔ kpukpui wi adelia. Ka se hey hey. Ehe. Mesi ka se hey hey. Ehe. For in him, in Jesus, all things were created. Le Yesu me ɖe wowɔ nuwo katã. Ɛpo, Etɔ, atsiaƒu, emepɔ, eto, ewiem, yame, ɔsram, nsoroma, ɣletivi, owia, ŋdɔ, dzinu. monhwa, Ɛɛ, nantwi. ɛ- ɛ- Ne mu na wɔbɔɔ adeɛ nyinaa. Emewo to wɔ nuwo katã. Agagolowo kple tɔwo katã, anyigbadzinuwo Mepɛ sɛ katã. wote aseɛ Medi be nase gɔme nyui. the supremacy of Jesus Christ. Mawu ƒe Mawu ƒe tɔnyenye. The supremacy of Jesus Christ. Yesu Kristo ƒe supremacy. Eƒe fianyenye. Eƒe atsɛkpakpa. Atsɛkpakpa ok ʋegbe mi eƒe atsɛkpakpa ɖe nuwo katã dzi. This Jesus, Yesu. things in heaven and things on earth, Nu yiwo ke le dziƒo kple anyigba. visible and invisible. Nu yiwo ke wokpɔna kple yiwo ke womekpɔna o. Nti, ah my God, kaparos kaba. This Jesus. Yesu ya. Ɛnneɛma a yɛhu Nu ɛne yiwo nea ke mi yɛnhu kpɔ na kple yiwo mekpɔna o. ne nyinaa. Wo katã. Whether thrones and ahengua, Zikpuiwo, powers, ŋusẽwo, rulers, gbeɖelawo, dziɖulawo, authorities, gbeɖelawo. all things have been created through him and they are for him. Enuwo katã ɖe wowɔe tso yame eye wo katã nye tɔ. Aha na mente aseɛ wo. Efia nyo gɔmesese le. He is before all things. Ele nuwo katã, nuwo katã le eƒe ŋkume. Ele nuwo katã gbɔ. He is ɛtrɛ dzɔdzɔ na nuwo Edzɔ katã. hafi nuwo katã wodzɔ. And in him all things hold together. Eye eya me nuwo katã li ke ɖo. This Jesus. Yesu ya. Enti na ɔka kyerɛ wɔn sɛ I am Alpha and I am. Eya ta wògblɔ bena ye nye gɔmedzedzea kple nuwuwu. Ɛna saa Yesu yi a Eye Yesu ya. ɔyɛ Alpha ne Omega. Eyi ke nye gɔmedzedzea kple nuwuwua. Ɔte me mu. Ele menye. Ele wo hã me. Ɔte wo mu. Ele me o. Ne honhom abɛtena wo mu. Eƒe gbɔgbɔ va le me o. Mpakyɛw sɛ wobɛtumi asɔre agyina hɔ a asɔre Mele ku ne nye be wòatɔ nɔ tsitre nua. gyina. Menkasa bio. Enye nyima gaƒo nu o. Because ɛnɛ yɛ Thursday anadwo. Elabena ye egbe nye Yawuɖa zã. Wahu sɛ hwɛ sɛnea wo sɛ hwɛ. Hwɛ. Wabɔ akwakora abɔ aberewa afei na wokɔnya 42 afei na wanya 28 wokɔtodwe nyinaa toatoa wo sisi na akyi mu ahwɛ baabi saa hwɛ sɛnea woayɛ akimbo hwɛ sɛnea wohram. You can't stay in the night. You don't have the ability. Ɛtɛ nɔnɔpa mesisi mɛla ase o. Enu tie akɔ na wo kabakaba gake wo nu le sesẽ le ŋkeke me. Ŋkeke me la wo nu sẽ gake ne zã do ko la ezu kpakpalogoe. Adeɛ sa wo wontumi gyina ɛbɔ mpaeɛ woabrɛ woayɛ ho te sɛ obi a wadi 90 years afei na wadi 20 afei na wanya 40 years afei na wanya 45 hwɛ sɛ na wo kotodwe akyi a wo sisi wosɔ wo sisi mu ansa na woatere wo ho hwɛ sɛ na woabrɛ wontumi ngyina n'adwom. Ɛne nti na moba monhyira papa ma me. Miyira apostle na ebe ya ta mi va ali gɔglɔ ɖe kple aklo gɔglɔ ta mi va be ne dzɔe na mi Yesu ne to dzi ne dzɔe na mi alo alakpa ya Mawu ne yra mi. Aliwɛ ne dzɔ. Amen. Eklowɛ ne dzɔ. Amen. Wusisi ɛntiri wukoto Jesu ɛntiri yareɛ bi a ɛwɔ dɛm ha no yareɛ ni ɛntu nkɔ. Tie. Dɔtɔ na se. Yɛba bɛbɔ mpae. Igbɔna gbɛdɔgara. Wo ne Nyame anidasoɔ. You are the hope of God. Ɛwɔ nye Mawu ƒe mɔkpɔkpɔ. Mawu kɔ eƒe mɔkpɔkpɔ da ɖe dziwò bena ma da yi ƒu o. That is the as Nyame anim sɛ sɛ wo wosɔre a ɔno Nyame bɛsɔre. Mawu nye be ne wòe tso tsitre fie la, yi Mawu la yi tsi tsitre. Enti mpae a wobɛbɔ ɔse ah Jesus he is ɛtrɛ dzɔdzɔ na he is Wòdi kan ama nneɛma ne nyinaa. Powers, thrones, rulers, authorities, visible and invisible, they were all created by him and for him. Mo hwɛ wɔn. Woahu handkerchief yie kita mi. Ekpɔ takuvi yi ke le asinya. Ɛyɛ me dea. Tɔnye. Enti this is Jesus. Yesu ye ya. This is Satan. Satana ya. Me kyerɛ mo biribi o. Mele kpɔɖeŋu wɔ na Are you following me? Ekplɔm ɖoa. Enti Satan is the property of Jesus. Ta Satana ɖe Yesu ƒe nu wònye. Enti adeɛ biara a ɛyɛ wo dea no. Ta nu ɖe sia ɖe yi ke nye tɔwoa. Deɛ wopɛ biara no. Nu yi ke nèlɔ̃ la. Wobɛtumi de ayɛ adeɛ no. Ataŋkɔ wɔ anua. So. Ta. This is Maame Wata. Maame Wata ya. Na adeɛ no a yɛfrɛ no Maame Wata no. Ɛnu yi ke woyɔna be Maame Wata. Adeɛ asɛnti menkɔ hɔ. Ezã dɔtɔ anyima ya afi ma. Wɔn mu nyinaa yɛ abɔfoɔ a ahwe ase. Wo katã nye dɔla yi ke ge dɔla gegewo. Mote. Misia. Sɛ wokɔ baabi ne yɛsi biribi di Maame Wata, Papa Wata, efie saman, efie nkonnwa bɛyie, wɔn mu nyinaa yɛ abɔfoɔ a ahwe ase. Ne yi ɖe gbedoɖaƒe le afi ɖe, wobe Maame Wata ye, Papa Wata ye, Tasi Wata ye, wo katã ɖe woge, wodze anyi, wonye dɔla yiwo ke ge. Na abɔfoɔ no nyinaa nso. Dɔlawo katã hã. Nyame na ɛbɔɔ wɔ. Mawu ye wɔ wo. Nti the angels are the properties of God. Dɔlawo ɖe Mawu ƒe nuwo nye. Mɛ zãgbɛgbɛ nyuie ɖe Mawu ƒe nuwo. Mawu tɔwo nye. Ye nye ŋdza. Mele kpɔe ɖe. Mele nyuie ɖe o. Mawu dɔla. Mawu dɔla. Wonye Mawu. Nti the angels. The angels, the heaven, the earth, everything in it is these properties. They are God's properties. Dɔla yiwo katã nu yiwo katã me yɔ ɖe. Mele nu fiam be miase gɔme. Yes. Wo katã nye wonye Mawu tɔ. Enti adeɛ biara yɛ Nyame dea no. Nu ɖe sia ɖe yi ke nye Mawu tɔa. So watch it. Ta kpɔe ɖa. This is Satan. Satana ya. Ɔno ne the head of abayifoɔ sasabonsam wɔn a ɛha adwene ne nyinaa no Satan na ɛyɛ head. Satana ɖe ya nye tatɔ na dɔla gãgãwo Mami Wata, Papa Watawo katã, nugblẽlawo katã la Satana nye woƒe tatɔ. Enti mekyerɛ mo adeɛ baako na Ta mele nu ɖeka fiam ko míado gbe ɖa. Revelation chapter 20. Nyaɖeɖefia ta 20. Verse 1. Kpukpui gbãtɔ. Mepakyɛw wode tie na wei wotwerɛ na wokɔ fie koraa nya deɛ a wobɛkan Ne nti wode ŋlɔ tie. ne ɖo aƒeme ɖo ko atu agbalẽa ne gava kpa ŋlɔ agatui maxlẽ o. Hwɛ adeɛ baako. Kpɔ nu ɖeka ɖa. And I saw an angel coming down out of heaven. Eye mekpɔ dɔla wòtsɔ dziƒo gbɔna. Having the keys to the abyss. Aʋlime ƒe safi ele si. And holding in his hand a great chain. Eye kɔsɔkɔsɔ gã ɖe le si. Nti monhwɛ adeɛ o. Ta mi kpɔe ɖa. Ɔbɔfoɔ baako firi heaven ba. Dɔla ɖeka tso dziƒo, Mawu dɔla ɖeka tso dziƒo gbɔna. Ɛna amena donkodonko na yɛfrɛ no Hades no. Aʋlime. Aʋlime. Safoa no. Aʋlime ƒe safia. Ekita ɔbɔfoɔ no. Ele Mawu dɔla la si. Ɛna ɔdɔ ɔbɔfoɔ no san kuta chain. Dɔla ɖeka lé kɔsɔkɔsɔ ɖe asi. Nti okita nneɛma mmienu. Ta etsɔ nu eve ɖe asi. Etsɔ safi kple kɔsɔkɔsɔ. He sees the dragon. Ekpɔ Satana. He sees him. Elé ɖe asi, elé dragon, ezi dzi, etɔ te. The ancient serpent. Eda xoxoa. Who is the devil? Yi ke nye Satana. Or Satan. Or Satan enye. Enti dragon. Dragon. Ancient serpent. Da xoxoa. Devil. Gbɔgbɔvɔ. Gbɔgbɔvɔ. Satan. Satana. Mama, mana xlẽm no. Elé ʋɔdriba la. Number 1, ʋɔdriba. Da xoxo ma. Eda xoxo. Ame si nye gbɔgbɔvɔ. Ame si nye gbɔgbɔvɔ. Alo Satana. Alo Satana. Nti edin nan yi nyinaa. Ŋkɔ ame ne ya. Satan edin. Ekatã nye Satana ƒe ŋkɔ. Ɛnɔ bɔfoɔ baako. Ye dɔla ɖeka, Mawu dɔla ɖeka. Ɛnyɛ Yesu o. Menye Yesu o, Mawu dɔla ɖeka. A ne nsa baako kita safoa ne chain. Eƒe asi ɖeka le safi kple kɔsɔkɔsɔ chain. Nti ɔde safoa no ne chain no ɛhyɛ ne nsa baako. Ta ekɔ kɔsɔkɔsɔ kple safie la chain ɛkɔ da asi ɖeka. Ɛna ɔde ne nsa baako. Yokɔ eƒe asi ɖeka. Ɛkyerɛ Satan. Yokɔ lé Satana. Ɛni nti na me wo ba na me kasa na wo kasa na me ohun yɛ me bufu no ɛno na me kyerɛ wo yi. Nu yi ke ta ne va ne me le nu ƒom na me di be ase gɔme wa. Nu yi ta mele dziku kpɔ ɖe mia ŋua, eya gɔme ya ɖe na mi mele. Be nenye be Mawu dɔla ɖeka ele safi kɔsɔkɔsɔ tse ke ya ɖeka le woame evea chain ele safi kple chain ɖe asi ye wòkɔ asi ɖeka ye wòle Satana gake Satana mete ŋu do le wo asi me oa. One angel. Dɔla ɖeka. Hwɛ ya a a nkyerɛkyerɛ ama ya portrait sɛ Satan ne ho yɛ hu ama but he is a hopeless guy and a fallen guy. Nufiafia va na me la, ewɔ ne mí abe Satana la, ŋusẽ le si esẽ, ame ɖeke mate ŋu agbe ƒu anyi o. Ya ta ne mí do gbe ɖa ne mí nya gbɔgbɔ vɔ̃ la, ele ke amegbetɔ anɔ afɔ tu anyi ano. Kana kpɔ la, amewo fu. Anɔ gbe do ɖa. Nanso Satan wahwe ase. Satana ɖe edze anyi. One angel. Dɔla Mawu dɔla ɖeka, dɔla ɖeka. Ɛna kyerɛ Satan. Ya ekɔ asi ɖeka le menye asi evɔ. Asi ɖeka ko kɔ lé ɖe asi. Ɛna ɔkyekyere no. Yo lé bla. Ɛna ɔlɔko no. Yo tui. This Satan. Kɔsɔkɔsɔ kple safi kɔkɔ ɖe asia. Yesu a Yesu ama hɔ. Yesu meva fi ma o. Eye Yesu va ɖo fi ma manyo o. Ɔbɔfoɔ baako. Mawu dɔla ɖeka ko tɔ. Enti muntie. Ta ame ɖe ku mi se. Wokan Bible a. Ne xlẽ Biblia. God has never fought with Satan. Nyame ɔne Satan nko da. Mawu kple Satana ɖe womewɔ aʋa o. Womewɔ adzre o. Wɔn nko da. Womewɔ avɔ evu kpɔ o. They are not in the same class. Womele ɖoƒe ɖeka o. Womele hati menye hati wonye o. That is what I'm. Menye hati wonye o. Woava nɔ vu wa kpli o. Enti ɔse ɔko si wɔ heaven. Wobe aʋa dzɔ le dziƒo. Kan na hwɛ. Xlẽ nakpɔ ɖa. Revelation chapter 12. Nyaɖeɖefia ta wuieve. Ɔko esi wɔ heaven. Aʋa dzɔ le dziƒo. Na bisa sɛ ɔko no ne Nyame ka ho ana. Abia be aʋa ɖe Mawu kpe ɖe ŋua? Aʋa wɔ mi dzɔ le dziƒo ɖe Mawu le ma. Go to Revelation chapter 12. Yi ɖe nyaɖeɖefia ta wuieve. Wokan from verse 5. Ne xlẽ tso kpukpui atɔ̃lia. Gbehu sasa kpɔm bi. Akpɔ be nya ya gblɔm mele le afi ma. Ɔsi. Ebena. Go to verse 6. Yi ɖe kpukpui adelia. Then 7. Kpukpui adrelia. Then 8. The 7 no. Kpukpui adrelia. Kpukpui eve. Ɔsi. Ebena. War broke out in heaven. Aʋa dzɔ le dziƒo. Eye aʋa dzɔ le dziƒo. Michael kple eƒe mawudɔlawo wɔ aʋa kple ʋɔtriba la, eye ʋɔtriba la kple eƒe dɔlawo hã wɔ aʋa kpli wo. Ɔko no esi yɛ no. Aʋa yi ke dzɔa. Michael. Michael. Ɔne n'abɔfoɔ. Wo kple eƒe dɔlawo. Ɛna ɔwɔ dada no. Eda xoxoɔ hã. Ɔno nso ne n'abɔfoɔ. Ya hã kple eƒe dɔlawo. Ɛna nto ɛhɛn. Ke ʋɔtriba la ƒe ŋusẽ metra kɔ o. Eye wobu woƒe nɔƒe le dziƒo. Wobu wo. Wobu woƒe nɔƒe le dziƒo. Ʋɔtriba la ɔwɔ dada no. Eda xoxoa. N'ahoɔden. Eƒe ŋusẽ la. Enuru Michael deɛ no. Meɖo Michael tɔ ŋu o. Wotsɔ ʋɔtriba gã la. Da xoxo si woyɔna be gbɔgbɔ vɔ̃ alo Satana, ame si kple xexea me katã trae la ƒu anyi. Wokɔe wɔ nu ka? Wokɔe ƒu anyi. Ɛno na mekyerɛ mo no. Eya fia mi mele. This is my property. Be nyo kesinɔnue ya. Ye mekɔe ƒu anyi. This is what they did to Satan. Nu nenema wokɔ Satana ƒu anyi ma. Wotsɔ eya ŋutɔ kple eƒe dɔlawo ƒu gbe ɖe anyigba. Enti abɔfoɔ no a yɛto wɔn dwira fam no. Ta dɔla yiwo kɔ nyawo xlã ɖe anyigba. Wɔn a ɛkɔtotɔ nsuo mu no. Eyiwo ke ge dze tɔ ma. Wɔn na adane maame wata. Yewo nye mami wata. Wɔn a ɛkɔhwee fie no. Eyiwo ke ge aƒe ma. Wɔn na adane abayie. Yewo nye aƒemedzewo. Wɔn a ɛkɔhwee kwaeɛ mu no. Ame yiwo ke ge ɖe gbe me ave kɔ ma. Wɔn na ayɛ ɛmoatia ne sasabonsam. Yewo nye azizãkpoe kple sasabonsam wonɔ yɔyɔm le gbe me wo. They are all fallen. Wo katã wonye dɔla gegewo yiwo kɔkɔ ƒu gbe ɖo ɖe anyigba. Wɔn a ɛkɔhwee amusie na adane nsaman. Eyiwo ke va ge dze yɔdo me la, yewo nye ŋɔliwo. Kɔ ɖeka nye xama kɔ ɖeka. Eni nti Eya ta anadzi. Ezaya. Woyɛ kingdom crusher. Amen. Ewoe ɖe fiaɖuƒe gbala ye nye. Ɛno nti seesei. Eya ta fifi la. Obi a mmɔ mpaeɛ ma wo. Ame ɖeke ma do gbe ɖa na o. Abɔ 11. Eƒo ga ɖake. 30 minutes. Miniti 30. Wo bɛyifo a wodi m'akyi. Ewoe adze yi ke kplɔm ɖo zu gbɔgbɔ kplɔm ɖo. Mede Yesu mogya yi abonua pae wo ti. Mekɔ Yesu ƒe ʋu kɔ zu fia kɔ gba ta na wo, melã ta wo ɖa. Woate asɛm a meka kyerɛ wo no. Ese nya yi ke gblɔ na ame la. Wonim na wo hram na mesɔ wo mu. Ne menya hehe ha, anɔ heha le gbedodoɖa gbɔ. Nti mekɔtena ase. Meya yi nɔƒe. Rosaka barada kabarada da. Into kabarada sata. Kenu na dogbada, kenu na dogbada, kenu na dogbada. Raso takabada kaba. Inda kabada kabada. Rako barada da rado kaba. Inde kebe 30 minutes. 30 minutes. Vampire, pray. Sotabalele, kabare, rekebe, rikibi, kaba, rosoto, likibini, pray. Masatu dididibi, landididibi di kabaro, indalalalale. Yekabe, reke, be, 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 be. Indalalala. Pray. Oh Jesus, oh Jesus, oh Jesus, oh Jesus, oh Kayanta, Ale antaba, ile gadabadaba, labrandaba, ilambadadabadaba, ilegedebe, labrandaba, ilambadadabadaba, ilagadaba, lambadaba, izandabadaba, izandadaba, antalabrandabadaba, izandabadaba, ilagadadaba, antalabrandaba, izandaba, izandaba, aleanda daba, legedebe lebe, izanda badaba daba, ilabranda daba, ilegedebe, ilambadaba, ilagadabranda badaba, ilegedebe, ilambadaba, antalabrandaba, ile antadabrandaba, Ilagadadaba, Ale antaba, ilambadadaba, lamba, ilegedebe, izandabadaba, ilagabadaba, antadabrandaba, ilegedebe, ale antadabrandaba, olala, ikabadaba, ale andabadaba, ilambadaba, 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 antadabrandaba, ilegedebe, ale antadaba, antaba, ilegedebe, ile antadabrandaba, ilakabadaba, Ale antaba, asanda daba daba, ilamba daba daba, izanda daba, izanda ba, izanda ba, izanda ba, ilamba daba, ikabada da branda ba, ile ampada le daba anta brande, ilamba daba daba, ilamba daba branda ba, ilamba daba daba daba, ile brande debe debe anta branda. Ale antabale antaba, ilegedebe antabrandaba, ilambadadaba, ilegedebe lambadaba, ilambadadaba liambadaliandaba, ilegedo sadaba, ilambadaba antaliamba, ilegedebe lambadaba, liandabadaba, iliandaba satabaliande, alegedo sadabrandos kapala, ilambadadaba, Leandaba, Leandaba, Ale, Leandaba, Leandaba, Lagadaba, Antabrandaba, Ilebedebelebe, Leandaba, Leandaba, Alegedebedebedebe, Antabrandaba, Leandaba, Ladadaba, Aleabe, Aleandaba, Laba, Ilegede, Antabrandaba, Ilegedebedebe, Antaba, Ile, Antaleandaba, Ileandaba, Ileandebe, Ileandaba, Laba, Antabrandaba, Ilegedebelebe, Ileandaba, Ileandaba, Antaleamba, Ile, Antaleande, La, Kalabrandaba, Antaba, Ile, Antaleamba, Doskapa, Ileandaba, Ilagadaba, Ileandaba, Ile, Antaleanda, Ileande, Antale, Ampale, Ale, Kabale, Antaleamba, Ile, Antabadaba, Ilagadaba, Ileandaba, Antaba, Ilegedo, Sadabrandos, Kapa, Ale, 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 Antale, Antaba, Kabadabadaba, Ilabadaba, Ale, Antaba, Ilegedebe, Legedebe, Ilabadaba, Sadabadaba, Ilagadabadaba, Ileandabadaba, Antaba, Kabadaba, Ila, Dalabriandaba, Ale, Kabaleandaba, Antaba, Ilagadaba, Antelaba, Ileambadaba, Ilegedebelebe, Lo, Antabade, Ilagadaba, Antabrandaba, Ile, Antadadabadaba, Ilegedebe, Antabrandaba, Ilabadadaba, Antabadaba, Ilegedebe, Antabrandaba, Ileandabadaba, Ilegede, Antaleandaba, Ileambadaba, Anteliande, Ale, Antaleambadaba, Ilegedebe, Antaba, Ileambadadaba, Antelianda, Ale, Antabaleandaba, Ilegedebe, Antabaleanda, Ileandaba, Satabadaba, Ilegedebe, Alo, Antaba, Ilambadadaba, Antelaba, Isantaba, Antaliandaba, Ile, Antabadaba, Ilegedebe, Laba, Isantaba, Antelaba, Ile, Antaliandaba, Asadabadaba. Ɔbonsam nnwuma nyinara. O sɛ yɛ bɔnu, o sɛkyerɛni bɛ di akyi. O Yesu di na yɛ bɔ si, yɛ mama di na yɛ bɔ si, yɛ bɛ sɛ. Apara sɛ yɛ bɔnu, sɛkyerɛni bɛ di wɛju. Sɛ wo bɔnu, sɛ wo bɔnu, ee sɛkyerɛni bɛ di wɛkyi. Anajiya Yesu di na yɛ bɔ si. O o o o. Ẹ̀yà para. Ee sɛkyerɛni bɛ di wɛju. Sɛ yɛ bɔnu. Sɛkyerɛni bɛ di wɛju. Sɛ yɛ bɔnu. Ee sɛkyerɛni bɛ di wɛju. O. si o. Ɛbɛsɛ ɛyà fara. Esajani bedi wachi. Ẹ̀yà fara. Esajani bedi wachi. Ẹ̀yà fara sẹ́yà bọ̀dù. Esajani bedi wachi o. Hallelujah, Yesu dina ya mọ̀sí. Oh. Yabasado. Esajani bedi wachi o. Ẹ̀yà bọ̀dù. Esajani bedi wachi. Ẹ̀yà bọ̀dù. Esajani bedi wachi o. Anadio Yesu dina ya mọ̀sí. Oya bẹsẹ̀. Ẹ̀yà fara. Esajani bedi wachi. Hey God. Oh Jesus, Jesus, Jesus. Safia la. Biblia be Mawu la mekpɔ ame ŋkume o. Bible sɛ Nyame nhwɛ nipa nim. God is not respecter of man. Mawu mɛkpɔ ame ƒe ŋkume o. Nye menya fiaɖuƒe ka tso ɖe ŋu o. Yɛnim ahenni a asɔre atia o. Kolositɔ ƒe agbalẽ yi ke míatɔ na míexlẽa. Kolosifoɔ nhoma a yɛ papa ma yɛ kae no. Kpukpui wuienyilia la. Ti wɔtwe no. Wobe dziɖula nyenye aƒetɔ nyenye zikpuiwo. Ɔse nkonnwa ahennie. Kplɔ ya nye ŋusẽwo la, wo katã wowɔe na Yesu. Tumi ne ahennie nyinaa ne nyinaa yɛayɛ ama Yesu. Eye wònye woƒe tatɔ. Na Yesu yɛ ɔmo Eye wònye woƒe dziɖula. Na ɔno na odi ɔmo so. Yesu ya le me o. Yesu yi te wo mu. Yesu ya le me o. Yesu yi te wo mu. Meka nya dze. Ɛdeɛ ne bɛyie. Meka nye maame. Ɛdeɛ ne maame. Nu ka nye dɔléle. Ɛdeɛ ne yareɛ. Ezã ya la. Anadwo yi. Woƒe ŋusẽ katã le wò afɔ Ɔmo te. ahennie nyinaa hyɛ wo nan Nye aseɛ. menya dzi enu kae le dzi dum le wò agbe Yɛnim me o. deɛ edi so ɛwɔ Nye w'abrabɔ mu. menya nu kae le go yim o. Yɛnim deɛ ɛkɔ so wɔ Ezã w'abrabɔ mu. ya míato te na ɖe o. Anadwo yi yɛ stɔpo nneɛma bi no. Egakpɔtɔ miniti ewo. Aka miniti du. Ke 30 minutes ade. Na 30 minutes na so. Míatɔ quote Isaiah 41. Yɛ papa quote Isaiah 41. Quickly, verse 11. Verse 11 no. Ebe ame yiwo katã do dziku ɖe ŋu la, Wɔn nyinaa ɔmo bu afuw no. adzi wo magakpɔ o. Wobɛhwehwɛ ɔmo wohu ɔmo bio. Though you search for them, Agye wo. you will not see them Ɔmo again. agakpɔ wa so. Alo menye fi ma ye wa. Ana ɛnyɛ saa. All who rage against you Ame ɖe sia ɖe tso ɖe ŋu o la. will surely be ashamed Ɛ woatu gbɛ. and disgraced. Eye woatu gbɛ. Those who oppose you Ame ɖe sia ɖe tso ɖe will ŋu be o la. as nothing Ɔmo agasu naneke o. and perish. Eye woagblẽ. Míatɔ dze egɔme ɖe. Yɛ papa hyɛ aseɛ no. Papa dzi be yeaxlẽ na ɖe. Okay. Eye míatɔ dze egɔme. Ɛmɛ yɛ papa hyɛ aseɛ no. Ebe the I am. Ɔse me ne neɛ Eyi mete. ke nɔ anyi le Mose ƒe Deɛ ŋɔli. ɔne Mose tena ase no. Eya ke nye Yesu Ɔno Kristo. ara na ɔyɛ Yesu Kristo. Metrɔ o. Ɔnsesa. Hallelujah. Amen. Dziɖula nyenye, aƒetɔ nyenye. Ahennie. Nenem ƒe verse ya. Saa verse yi. The first time ɛda azɔ mɔ fo Gethsemane. Yɛdi kan da bɛtu kwan wɔ Gethsemane. Na ɖe dzɔ. Bibi si yɛ. Conspiracy ƒe nya yi ke gblɔm wole. Conspiracy asɛm a ɔka yɛ yi. Dziɖula nyenye kple ŋusẽ aɖewo ɖe ha. Ahennie ne tumi binom abɔ abɔ pɔ. Mele bɔbɔe ɖe o. Ɛnda fam. Wɔdze be mama kple dadi ne va no va kuku ɖe ɖe tanye. Sɛ dadi ne mama ɛsɛ ɔmo bɛ pa kyɛw ɛwɔ mi nti. Na ɖe yi ke nye menya naneke Deɛ mi nim mi nim hwee nfa ho. Metso. Sɔre yɛ. Meva mlɔ anyi ɖe anyigba. Kɔda fam. Ya mele gbe dom. Ɛna mi bɔ mpaeɛ. Mase la. Mɛte no. Isaiah chapter 41 verse 11. Isaiah 41:11. This very verse. Saa verse yi a. Ya metsɔ Biblia. Ɛna mi fa Ya twerɛ kronkron. mehlẽ. Ɛna mi kenkan yɛ. Da akpe na Mawu ko ya metui. Gye Awurade ase na mi ka tu mu. Date kple nu ɖe sia ɖe le nye Biblia. Date ne biribiara wɔ Bible mu. Mawu la matrɔ Mawu matrɔ matrɔ. Nyame ɔnsesa. Enya ya la is practical. Ele dɔ wɔ ava Saa se ɖe asɛm yi ɛyɛ adwuma. Evɔ. Asa. Enya yi ʋu. Asɛm no kɔ saa. Magblɔe na wò. Meka kyerɛ wo. Organization a. Organization no. Ɖe megava eye mete mekpɔ be naɖewo te kple dzɔdzɔ la, ɖe megadze klo ɖe kuku do gbe ɖa. Mebae na mehu sɛ nneɛma bi ɛkɔ so no mesɛ bu nkotodwe bɔ mpaeɛ. Ame yiwo ke yi aƒeme la. Wɔn a wɔbɛkɔ fie no. Le dɔwɔƒea. Ɛwɔ adwuma mu hɔ. Ame yiwo katã ɖo dziku le ŋuwò la. Wò bibia na wɔn bu afu ɛwɔ wo ho. Metsɔ le eme ɖoƒe kawo le o. Ɛmfa gyinabea wɔwɔ. Ezã ya. Anadwo yi. Míele gbe dom ɖa. Yɛbɔ mpaeɛ. Esɔ miniti ewo. Aka miniti 10. Miniti ewo ma. Go. Saa miniti 10 yi. Ni ta wòhiã be míado gbe ɖa vevia. Deɛ hia sɛ yɛbɔ mpaeɛ ne anibere ne sɛ. Ni míatɔ na mí xlã. Deɛ yɛ papa ma yɛ kenkan yɛn. Le kpukpui wuieve. Kyekyɛmu 12 no. Eya ta dzi nedzɔ mi. Nti momma mo ani ngye. Mi dziƒowo kple mi ame siwo nɔ wo me. Nyaɖeɖefia ta 2 kpukpui 2 xlẽ me. Ke baba na anyigba kple atsiaƒu. Mundue asase sofoɔ ne ɛpo mufoɔ. Elabena. San sɛ. Satana. Satan. Ɖi va mia gbɔ. Wasi aba mo nkyɛn. Dzi le ekum vevie. Ne bu afu. Elabena. San sɛ. Enyae be. Onim sɛ. Yeƒe ɣeyiɣi la le kpuie. Ne mmerɛ yɛ tiawa. Dzi le ekum Satan bu afu paa. Therefore rejoice. Nti mo ma yɛn ani ngye. You heavens. Miawo dziƒotɔ. Therefore rejoice, you heavens, and you who dwell in them. But woe to the earth and the sea, because the devil has gone down to you. Because the devil has come down to you. Yes. He is filled with fury, because he knows that his time is short. Ti miniti 10 wɔ akyi no. Sagɔme be. Te aseɛ sɛ. Abosam la eɖi va mía gbɔ. Satan wasane aba nkyɛn. Eye edzi le ekum. A ne bu afu. Ta wo ame yi ke da asi le ɖokuiwo Ti ŋua. wo a wobɛgya ho no. Bible ba aleke. Bible sɛ ɛdɛ. Edzi le kum. Ne bu afu. Gake menye míawo dzi. Na ɛnyɛ yɛ so. Menye Ɛbɛtɛ. Ɛnyɛ Ɛbɛtɛ. Menye Ɛdapiasa ƒe viwo. Ɛnyɛ Ɛdapiasa mma. Yata miniti ewo ya. Nti miniti 10 yi. Nu sia nu nàte ŋu awɔ kplia. Deɛ wobɛtumi ayɛ biara. Wɔe kpli. Yɛ ɛne no. Kanu na dɔ. Bie wa no bɔ mpaeɛ, bie wa no bɔ mpaeɛ. Adaka wɔ ha. Samuel adaka wɔ ha. Bakadadabalaba. Ahenni bi mu. Akadadadaba. Oh Jesus. Listen. Last but two prayer. Kemi agada se na mi afofo. Yɛbɔ mpaeɛ ne yɛasa bɔ baako ne agya ma yɛ papa. Authority pass power. Authority pass power. Ɔyɛ borɔfo. Authority pass power. Authority pass power. Eya ma mi atɔ borɔ na. Ɔno na yɛ papa ka kyerɛ no. Bɛnɛ ɛgyi vie ɔbɛ ya yɛ de school. Wowɔ ba no sɛ ɔno wakɔ school. Authority Authority pass power. pass power. Borɔ bɛ authority pass power. Ka sɛ authority pass power. Bɛnɛ ɔborɔ na afɔ no yɛ bɛ de ame tsitsi de. Mɛ yɔ ɔmu. Meka Egbi ɔyɔ na. meka kyerɛ me wokafo sɛ ɔpanyin ɔmuna n'anim. Ame tsitsi mɛ yɔ ɔmu. Egbi ɔyɔ na. Ɔmuna n'anim. Ɛsɛ gɔma. Wɔte aseɛ. Egbi anya ɔpɛ zikpi. Na woto no na ɛyɛ wakɔngua. Mpanyinfo asɛm. Amakyikyi wobɛnya. Tsitsi ɔbɛ. Mpanyinfoɔ se Mɛ yɔ ɔmu. Egbi ɔyɔ na. panyin emuna n'anim. Ɛwɔ la ame tsitsie na Wo nye. woyɛ ɔpanyin. Oo. Mɛ ba ame tsitsie na nye. Wo woyɛ ɔpanyin. Elabena Yesu yi ke tre dzɔdzɔ ne nusiawo katã la, Yesu ma ke tsi wu nu ɖe sia ɖe. Eli hafi wova dzɔ la, Yesu ma le me o. Yesu na ɔkyɛ mpanyin wɔ adeɛ nyinaa no saa Yesu no wɔ hɔ a ansa na yɛabɔ saa nneɛma no nyinaa. Medzi be nakɔ ŋusẽ ɖewo ɖe asi nenye be mekpɔ ha va ha ɖe o. Yɛpɛ sɛ nafa ahohom bi ɛhyɛ Nyame nsa sɛ wonya mmae a. I want you to lift up your right hand. Pɛ sɛ napagya wo right hand. Míeɖo ya vɔ ko míaɖo ɖeka ɖa dze. Yɛbɔ wei ne yɛabɔ baako. Nuɖusi yi ke kɔ ɖe dzi. Nifa na wama so no. That is power. Ɛyɛ tumi. Ekpɔ ne polisi vi. Sɛ polisi ba. Kpovitɔ. Polisi Ata ba. nye ɖevi tukui. Obetumi ayɛ akɔla ketekete. Ata nɔ sue aɖe. Obetumi ayɛ akɔla ketewa bi. Abe Dickness Alice ene. Te sɛ Dickness Alice. Ne wòva tɔ le mɔ titina. Soko gyina ɛkwan mfimfini. Atikureta gbɔna. Na atikureta ba a. Ye ɔle uniform me. Na ɔwɔ n'atadeɛ mu a. Ye ɖevi ma. Na saa akɔla no. Enya kɔ eƒe nusi bɔɔl dzi ko la. Wonya pagya ne nsa na. Park. Park paaki. Park. Woyɛ hwan wobɛ paaki. A park alo ma park o. Wobɛ paaki wobɛ paaki anaa wo paaki. Wobɛ That paaki. is your authority. Amen. Ɔno ne authority. We want powers to park. Yɛpɛ sɛ ahohom tumi ɔpaaki. Ɛdɛ fia ma ɛmɛ gyi bɛ ne su ase. Saa eyi kyerɛ na mpɛ sɛ. Wɔn sɛ maa le kpovitɔ si. Saa tumi no ɛwɔ police fo Bɛ nsam. wòle uniform me. Sɛ ɔwɔ n'atadeɛ mu a. N'anɔ dɛgbɛ. Sɛ ɔkasa. N'enye president gɔ hã. Woyɛ president po a. Edze bɛ na park. Ɛsɛ ɔpaaki. N'enye apostle hã. Woyɛ apostle abɛ paaki. Menye fuma fia va gblɔ be menya be apostle. Wo ɛhɔ nyɛ hɔ na abɛka sɛ wonim sɛ meyɛ apostle. A park. Wobɛ paaki. Enye president. Mɛka ke ne. Woyɛ hwan. Ɛzan ya. Anadwo. Miɛkɔ miaƒe nuɖusi bɔ dzi. Mmerɛ a ɛma yɛn nsa so yi. Gbɔgbɔwo no park. Ahonhom ɛmpaaki. Adzewo no park. Yes. Asefoɔ paaki. Dɔlɛlɛwo no park. Yes. Paaki. Ŋusẽwo no park. Yes. Fiaɖuƒewo no park. Ahenni paaki. Kabadaba. Stop every stopper. Ah. We stop them. Raise. Kaba. Stop every stopper. Yes, Lord. Ɛna si ade kɔ. Biribi bi ama ne ho so. Doctor no Yes, Lord. Wɔ Yesu din. Oh. Bie wa no kasa. Bie wa no kasa. Mampa yɛ. Oh. I have been authorized tonight to stop powers. We stop. The stopper of power. The name of Jesus. Ɛyɛ na kɔ wa bɔ The dzi. name of Ɛberɛ a ɔma saa wɔn nsa yi. Ŋusẽ ɖe sia ɖe ke kɔ ɖokui ɖe dzi o la. Tumi bi ama ne ho so biara. Under arrest. Yes. Ɔwɔ under arrest. Under arrest. The yes, Under come. arrest. Under arrest. The name of Jesus. Any ruling power. Yes. Ŋusẽ ɖe sia ɖe le dzi ɖum. In this auditorium. Le auditorium a. Under arrest. Under arrest. Under arrest. Under arrest. Under arrest. The name of Jesus. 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 The name Dɔlɛlɛ ɖe sia ɖe. Yes. Under arrest. Yes. Yes. We stop. Yes. Yɛtɔ tɛw. Ŋusẽ ɖe sia ɖe. Tumi biara. Ke kɔ ɖokui ɖe dzi. A ama ne ho so. Eɖa nye dɔléle Ɛyɛ yo. yare o. Eɖa nye dɔléle yo. Ɛyɛ yare o. Eɖa nye dadaƒu yo. Ɛyɛ ɛ tufum o. Eɖa nye numadzedzi yo. Ɛyɛ nneɛma ɛnkɔ so Eɖa yi nye o. gbaɖuɖu o. Ɛyɛ kɛ o. Teƒe yi ke wowɔ dɔ se ɖo la. Baabi a wɔyɛ adwuma kɔsi. Esɔgbɔ. Ɛdɔɔso. Enough. Ɛdɔɔso. Enough. Ɛdɔɔso. Enough. Ɛdɔɔso. Enough. Ɛsɔgbɔ. Enough. Ɛsɔgbɔ. Enough. Ɛsɔgbɔ. Enough. Ɛsɔgbɔ. Abayato. Ɛsɔgbɔ. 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 Yasɔgbɔ. Amen. I want you to make this declaration as we hand over the mic to our father. Midzi be nàgblɔ nya ya eye míakɔ mɔ akɔ na míatɔ eye míakɔ mɔ na míatɔa. Ɖoƒe ɖe sia ɖe ke woɖo na wòe Tsi ne bia bia ɔma sisa ma o. le agbe ya me. Ɛwɔ abraboe mu. Wò zikpui, Wɔ akongua. Wò ŋutikɔkɔe, Wɔ enionyam. Position, ɖoƒe yi ke nye tɔ. Tsi ne bia eya wo deɛ. Ele wo ɖoƒe xɔm. Wodzi wo dzi na bia. Ŋutikɔkɔe ɖe sia ɖe ke dze na Wɔ enionyam bia ɛsɛ fata. Abe fiavi ene. Te sɛ ɔhene ba. Ezã ya. Anadwo. Mena wo miniti 2. Miniti 2. Axɔ wo ɖoƒe. Wodzi wɔ enionyam. Nenye be ŋusẽ aɖe gakpɔtɔ le wo Sɛ zi dzi tumi la, bi sa te wɔ akongua so a. Míekɔ ŋusẽ ma ƒu gbe. Yɛgye tumi ne to twene. Aɖe ŋusẽ ma ƒu gbe. Yi saa tumi ne to twene. Aɖe ŋusẽ ma ƒu Woyi gbe. saa tumi ne ato Axɔ atwene. wo ɖoƒe. Yɛakyi wɔ enionyam. Axɔ wo ɖoƒe. Yɛakyi wo gyinabea. Kanu na ɖo gbe. Bie w'ano bɔ mpaeɛ. Bie w'ano bɔ mpaeɛ. Gblɔ nya ɖi. Gblɔ nya ɖi. Ɔwɔ zikpui. Ɔwɔ tumi. Ɔwɔ tumi. Ɔwɔ Akababa. Oh Jesus, oh Jesus, oh Jesus, oh Jesus, oh Jesus. Wo fata sɛ wogye ayeyi. Wo fata sɛ wogye ɛnasia. Oh, keka wa. Ọ̀dọ́fọ̀ bíbíàsì. Bíbíàsì o. Ó fata sẹ́ òjì. Oye ayé. Ó keka wo wá. Ọ̀dọ́fọ̀ bíbíàsì o. Ó fata sẹ́ òjì. Òjì ayé yìí. Mo fata sẹ́ wòjì. Ayé yìí. Ayé yìí sẹ́nu o. Mo fata sẹ́ wòjì ẹ̀nà sí. Mo keka wo wá. Ọ̀dọ́fọ̀ bíbíàsì o. Ó fata sẹ́ Oye ayé. Mo keka wo wá. Oye ayé. Ọkùnrin ẹyẹ mi kú. Bàbá sẹ́mi jí. Ọkùnrin ẹyẹ mi kú. Oye ayé. Adada. Ẹbí jí ayé. Ayé yóò. Fún bàtà. Ẹbí jí ẹ̀dá sí. Wọ́n kíkà wò wá. Yes. Onyame ontie mpaebɔ a anka yɛgyae mpaebɔ. Ne Mawu ɖe mekpɔa to gbedodoɖa o la, ne míadzudzɔ gbedodoɖa xoxo. Ba Nyame otie mpaebɔ. Mawu la esea gbedodoɖa. Amen. Amen. Nti anadwo yi watie o. Amen. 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 Wo keka wo ho a. Sɛ wo keka wo ho a. Amparo. Afei tie. Sɛ ka wobɛwu a anka woawu dedaada o. Ɛnu yɛ wole dzɔdzɔ ɖe dziwò ne ɖe aku la ne ku xoxoxo. Ɛtɔ biribi a ɛsɛ sɛ wankasa wobɔ mmɔden tumi nyɛ biribi a ɛbɛma wode anya gyidi na woatumi atena ase wɔ gyidi mu. Yaɖewo ɖe edze be wo ŋutɔ na dzi naɖe yi ke atu wò xɔse ɖo be nàte ŋu anɔ agbe le xɔse me. Ebi ne sɛ Wo dometɔ aɖe nye bena deɛ wɔn yɛ wo nyinaa sɛ ka wɔn bɛtumi aku a sɛ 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 kɔku ɛnu yiwo katã wo ɖe wɔwɔ ɖe ŋuwò ɖe ne ɖe woate ŋu awu wòa, ne wowu wò xoxoxo. Because Satan Elabena Satan, Bible say Biblia be ɔbaa sɛ ɔbɛwia ɔba be yeafi, na wakum yeawu, na wasɛe. yeatsrɔ̃. Ɛbaa ne sɛ na up to now ɔntumi nku. Aleke wodzɔ ye va se fifia mete ŋu akpɔ wu o. Nti you must build another faith. Ɛsɛ sɛ wonya gyidi firi hɔ sɛ sia sɛ ka obɛtumi akumi anka wakumi deda. Eya ta edze be nàtu xɔse aɖe ɖo tso teƒe ma be tsia ne ɖe ate ŋu awu la ne wu xoxo. Ame mawumawue menye. Wɔn a yɛku wɔn no me menka ho. Edze be nàgblɔ na ɖokuiwò be ame yiwo wuna la eyi mele me. Wɔn a yɛku wɔn no Ame yiwo wuna me menka ho. Emmanuel Kami Atavɔ nye nyime le wo me. Yɛbɔ mpaeɛ wei because next month program yɛ the last week in May. Míele gbe ya dom ɖa dzinu yi gbɔna me May ƒe ƒea la enye kosiɖa mamlɛtɔ. Sɛ moahwɛ a Ne miele ŋku ɖe ŋu. this month attendance no ayɛ biribi a ɛwɔ hɔ ɛsiane sɛ calendar no date no baa mmienu ɛwɔ calendar no so. Kalenda dzi date aba wɔme eve ta akpɔ be ame aɖewo Nti ebinom yɛhwɛ kwan sɛ the following week next week ame aɖewo le mɔ kpɔm be kosiɖa yi gbɔna me. Obi twa ticket wɔ firi US sɛ next week. Ɛnyɛ nipa baako. Bɛyɛ sɛ nipa six. Ɛnyɛ nipa baako. It's a struggle. Mote asɛm a ɔyɛ ka no. Yɛsi nyɛ gblɔ mi lea. Nnipa bebree twa ticket sɛ ka wɔn fi US ɛreba program. Ame geɖewo tsu ticket tso US be yewo gbɔna kpekpea me. A wɔn nim sɛ ɛyɛ next week Wonya be kosiɖa yi gbɔna me. but na ɛyɛ this week. Gake kosiɖa ya me. So they have to cancel their tickets. Flight ticket wo la wo cancel yi va nɔ míakpɔ le ya me. Ticket nso wotwa na wokɔ cancel a yɛ charge wo. Ticket hã ne ye be etsoe eye be yi ma gazɔ mɔ o ya to fli ɖe me la woa charge wo. Nti some of the strategies na Of the devil. mfomsoɔ bi wɔ hɔ a wɔyɛ pɛpɛɛpɛ na Satan yɛ gyina so na wahaw. Agbe ya me ne enya wo vodada ɖe ko la Satan atɔ te ɖe edzi aɖe fu na wòe. Nti yɛn mu bebree nneɛma no a yɛnam mu no Ta mía dometɔ geɖe le afia nu yiwo me tom mí lea. ebi yɛ yɛn ankasa yɛ mfomsoɔ Dometɔ aɖewo nye míawo ŋutɔ míaƒe vodadawo. ɛna ebi nso yɛ purely envy ɛyɛ nibere ɛna ɛyɛ attack. Eye wo dometɔ aɖewo hã la enye ŋubiã vɔ̃ɖi eye wònye yometiti le míawo. Ɛno nti na woyɛ Kristoni a you must be very circumspect. Adeɛ biara a woyɛ no ɛsɛ sɛ w'ani da hɔ na woayɛ ne yie. Eya ta nenye Kristotɔ la dzi be nànɔ hehe le nu ɖe sia ɖeke wɔm nèle me nàwɔe pɛpɛpɛ. Yɛmfa nneɛma bi wɔ Kristo mu ndi agorɔ. Wometsɔna nuwo le Kristo me kɔ fea fe o. Calls ɛba magye calls saa afei mebu afu. Ame geɖe katã va gɔ̃ hã la, ɖewo yɔ ʋu hafi abia hafi woatã va ne exɔ kɔ ʋu edzi va le nye kum. Ɛno nti na. Ayɛ te sɛ nea attendance deɛ nte sɛ anka dan no emu bɛyɛ ma aboro so. Dzinu ya me na exɔ ayɔ agbagba gake ame aɖewo le mɔ kpɔm be kɔsi la yi gbɔna me ye ta ame Nti most of the people are just following online. ame geɖewo la woko kplɔ mi ɖo le line dzi. US foɔ no nnipa more than five ɛfrɛ ma nkasa personally. US tɔwo la amewo wu abe woame atɔ̃ yɔ nye ŋutɔŋutɔ be yewo gbɔna kɔsi la yi gbɔna ma. Nti yɛbɛpɛ sɛ yɛbɔ mpaeɛ. Ame be míado gbe ɖa. Next 2 weeks Sida eve yi ke le mía ŋgɔa. yɛkɔ council meeting Míayi council meeting. from the fourth Second, fourth, third to sixth. Third to sixth. Reporting the second. The first week First week of May. May. Bɛ kɔsi da gbãtɔ. Nneɛma bɛsesa wɔ yɛasɔre no mu. Ele gbe dom na enuwo aɖo le asi zã le hamea me. Positions ɛbɛsesa. Ɖoƒewo aɖo le asi vovovo. Na deɛ meka no a woyɛ no, asɛm a meka no yɛ very serious. Nya yi gblɔm mele la kuku bia nya ye. Wɔn a ɛbɛkɔ retirement getting to over 40. Ame yiwo ke woaxɔ dzudzɔ le dɔme la wowu It's the same. Apostles, prophets, and pastors. Apɔstolowo, nyagblɔɖilawo kple sɔfowo. Ɛna asɔfo no bi ewu. Ye sɔfo aɖewo hã la. Ɛyɛ noa. This is the. Enti Ya ta there is a serious issue. Asɔfo maame, sɛ wo kunu sɔfo firi mu a, ɛsɛ sɛ wofiri mission house. Nti sɛ ebi a wosi dan ɛna wonwie a, there is a pressure. Shalisa ne nye sɔfo srɔ̃ ye wòakpɔtɔ megava li o la ye be nàdzo le mission house sɔfo bubu ne va yi ɖe dɔa dzi. Ne ɖe miedze xɔa gɔme ye mewu nu o la, akpɔ be na dzitsitsi pressure soso. Sometimes we must be very, very, very caring. Na adeɛ bi a ɛfa ebinom ho. Daa nyinaa w'ani amere amoa a mɔmpa yɛ no mahu sɛ wankasa wɔn a ɛmpɛ wiase yie no woka ho. Atɔyɛ. Ɛtifi. Ɛtifi. Anafo. Jesus. Yini. Nyinaa. Ɛpue Atɔyɛ. Ɛtifi ni anafo a Jesus. Yini dɛ nyinaa. Obedi hini. Nyinaa. Obedi hini. Adada. Atɔyɛ. Ɛtifi. Etivini anafia. Obedi. Epuinia. Etivi. Etivini anafia. Yɛn yɛka wɔn a ɛkɔto aba no ho. Bishop ka ho. Meka ho. Ɛ ɔsɔfoɔ Saviour so ka ho. Come on. Begin to pray. RTV. Anafua. Jesus be. Azanda basaka badosa. Le antadianda basanda balu antesa. Lord Jesus. Lord Jesus. Continue to reign in your church. Lord Jesus. Alaga Sadaba. Negociatoski pariandos kapal. Aloski pariandos kapal. Alanda boski pariandos. Osi henda basoda bados kapala. Akada basada baliandos kapala. Oh, kabaloski pariandos kapala. Aladoski pariandos kapala. Akada basata baroski pa. Our Lord and our Judge, our Lawgiver, reign in your church, Lord Jesus. Reign, continue to reign. Akadaba sataba. Ale antadiandos kapa. Ikosia tabadoski paria. Akadaba sataba. Continue to reign, our Lord. So your second coming. Alos kepedi antos kaparia. Lord Jesus Christ, Lord Jesus, the same Jesus. Alagadosia paroski pa. Legadoski piantoriandos kapa. You are the supreme overseer to the entire church, Lord Jesus. Asidibi antos kipa. Akadaba sadaba antos kapala. Asiantos kipa. Legidosi antos kapa. Lord Jesus, Lord Jesus, our Lord Jesus. Take absolute control, Lord Jesus. Church, Alabasota Bahatos, Alosian Tabaros, Oh Lord Jesus, Alasi Antariandos Kaparia, Alogosian Tabaros Kapariande. Zandabasoka Dabasko Pariandos Kapala, Los Kipi Antos Kapariande, Alada Sadaba Anta, Ligidi Antos Kaparianda, the very beginning and the end of the church, the Alpha and Omega of the church, the first and the last of the church, our Lord Jesus, Jesus, the same Jesus, Akadaba Satabariandaba. We are counting over you. Oh, Siantalianda Basata, Akadaba, Nimbadoska Palia. We are depending on you, Lord Jesus. We are counting on you, Lord. Continue to reign. Azandaba Antoska Palia, Akadianda Basata Balia. Alagado Sabada. Allah Sabala Satabalagada Sapa. Allah Siata. Yɛpɛ ɔbaa baako, ɔbɛrima baako egyina ha na bɔ mpaeɛ sɛ Nyame ɔmɛhwɛ n'asɔre. Nyɔnu ɖeka, ŋutsu ɖeka, woava do gbe ɖa be Mawu ne va kpɔ yewo xa, woava ŋgɔgbe. Nyɔnu ɖeka, ŋutsu ɖeka. Mawu ne va kpɔ yewo xa ɖa. Nyame mehwɛ na sɔ. Owura Yesu, anwummere yi yɛhyira wo din. Amen. Asafo Yehowa, tumi nyinaa wura ne wo Awurade. Awurade wonni hɔ a yɛnni hɔ. Wonni hɔ a yɛnni hɔ. Wonni hɔ a yɛnni hɔ. Awurade bɛdi wo hene. Owura bɛdi wo hene anadwo yi. Bɛdi wo hene wɔ asɔre mu. Awurade, aduaba a ɛsɛ wodua bɛdua. Yɛsɛ sɛ wotu bɛtu. Ma w'ahendi no ɛnyɛ kɛse wɔ asafo yi so. Bɛdi wo hene wɔ asɔre yi so. Ma w'ahendi no ɛnhyerɛn wɔ asɔre yi so. Ma ani nyinaa hu. Ma aso nyinaa nte. Ma tɛkyerɛma nyinaa mpaa mu nka. Wɔsɛ ma yɛte ase sɛ ɔbɔnefo bɛdua yɛ, bɛkum, bɛhwie, bɛkum, bɛsɛe. Na wobae ma yɛnya nkwa na yɛnya ne mboro. Ma asafo yi ma Pentecost asɔre nya nkwa na ɛnya mboro so wɔ wo din mu. Awurade, yɛda ne wo. Yɛda wo ase sɛ woadi nkonim. Adom no nti, amen. Asɔre wura Nyankopɔn, Yehowa ne wo din, wɔn ne w'asɔre ɛpamoe, na ɔsɛ wɔrennya w'asɔre. Papa, yɛma w'asɔre so de kyerɛ wo. Si w'asɔre owura. Jesus, si w'asɔre. Si w'asɔre Jesus. Papa, asɔre yɛ da. Ma wo tiri mu pɔ, ma w'agyina tuo ɛna ɛnyina. Ɔbɔnefoɔ no hyehyɛ susu pɛ sɛ ɔbɛdua aduaba bi a wɔ Nasareni Yesu Kristo di mu yɛtu aseɛ. In the name of Jesus. Asɔre wura Jesus. W'asɔre down. Ma w'asɔre nyɛ nkɔ so anyɛ anuonyam asɔre a ɛbɛfa aman na ama wo nyamesu afa mmeaeɛ nyinaa. Ɔsoro Nyankopɔn e, ma wo tiri mu pɔ ne w'agyinatuo ɛna ɛnna adi. Ɔsoro Nyankopɔn, asɔfoɔ bɛtu kwan. Hyɛn a wɔde bɛnante, gye wɔn taataa. Ɛmma asɛn biara ɛnsi. Wɔ Jesus Christ di mu na ɛyɛ bɔ mpaeɛ. Ɔsoro Nyankopɔn e, hu w'asɔre mmɔbɔ na ɛkae w'asɔre na ɛne yɛn di ne yie na yɛato awerɛsi nnwom aka sɛ ampa Awurade wo na wokae na ampa nso woasi w'asɔre ahyɛ wo din kronkron no anuonyam. Yɛnim sɛ ɔyɛ mpaebɔ tiefoɔ nti ɛda w'ase ma wo mu yɔ sɛ wɔtie yɛn mpaebɔ wɔ Nasareni Yesu Kristo dim na yɛbɔ mpaeɛ. Amen. Amen. God bless you. You are done well. Anadwo yi, yɛpɛ sɛ yɛbie ahonya pono. Mɛdzidzi be maʋu kesinɔnyenye ƒe agbo. Kesinɔnyenye ƒe agbo ne ʋu. Treasure. Anɔpa no na mekyerɛ adeɛ bi, Ɖia me menɔ la ɖe fia. but I mentioned it briefly and I stopped. Vɔ ɖeko metɔ ekpe yi ɖe koe metɔ te. That is Exodus 23, verse 15, 16. Mose ƒe agbalẽ velia ta blaeve-vɔ-etɔ̃ wuiatɔ̃ kple wuiadea. Verse 15, every year. Wuiatɔ̃ ƒe nuwuwua. There is a scripture there. Mawunyakpukpui aɖe le afi ma. Nyagbe aɖe li. Or say, Ebe nobody should appear before me empty handed. medze be ame aɖeke neva ƒenye me asi gbalo o. No one. No one. Ame aɖeke The last phrase. enya efi mamlɛtɔ. No one is to appear before me empty handed. Ame aɖeke megava ŋkunye me asi gbalo o, asi ƒuƒlu o. A kingdom key principle. Enye fiaɖuƒea me safi kple ɖoɖo. Sɛ wopɛ sɛ esi wo yie wɔ abrabɔ yi mu a, Ne edzi be mídzedzi na wo saa deɛ wei. agbea ma enu ya. Enti wɔn a ɛka sɛ yɛn ɛnyɛ ɛgamɛla ase nyɛ wɔn a, wa ɛsɛ wogya yɛ asɔre kɔkora yɛ. Taa mi yiwo ke gblɔna be me mi ni sika. Ne dzudzɔ church yi kura la enyo. Nyame se Mawu be mo obiara ma m'anim nsapan. Eke megava ŋkunyeme asi gbalo o. Aseɛ ne sɛ Egɔme nye be sɛnea yɛyɛeɛ a wotumi nya ataadeɛ hyɛeɛ no, ale yi nèwɔ hafi te ŋu kpɔ awu doa, sɛnea woyɛeɛ a wotumi tɔ mpaboa no, ale yi nèwɔ hafi te ŋu ƒle afɔkpa doa, yɛ saa na nya sika fa bɔ aba afɔreɛ. wɔe nenema nàkpɔ ga akɔ sa vɔ na Mawu. Mo deɛ monka nkyerɛ me sɛ mo ani kum nti mo da. Míawo míegblɔ be alɔ le miatsɔ ta mi le alɔ dɔm. Ae. Mo na mowɔ ani. Miawo si ŋku le. Me menni ani. Enye la ŋku mele asi me o. Esiane sɛ me meyɛ sonsono. Elabena bɔkli menye. Ae. Miawoe si ŋku le. Miyi dzi ne memie ŋku ne mianɔ alɔ dzi. So kate mo ani na mo to ŋku amɔ la kɔnu wewu. Nɔ dzi. Ne ne dzae le zikpuia me ko ɖi. Wote tɔ akonnwa no so a. Etsɔ magada lɔ. Ɔkyena wobɛda w'asom dɛm bio. Gblɔ amen sesẽ ɖe zi eve. Kae sɛ yɛwɔ resurrection month mu. Ɖo ŋku edzi be míele tsitretsitsi Yesu ƒe tsitretsitsi ƒe dzinu me. Nti things, new things are happening. Nu yeyewo le dzɔdzɔm. Amen. Amen. Nti na mepɛ sɛ meboa wo anadwo yi. Ɛnu ma ta ye medzi be makpe ɖe ŋuwò le zã ya. Wo a wobɛtumi abɔ afɔreɛ. Ame yi ke ate ŋu asa vɔ. 100, Alafa. 50, 30. 20, 20. 200, Alafa. 300, Alafa. 500, Alafa. 2,000, Akpe eve. 5,000, Akpe atɔ̃. 10,000. Akpe ewo. Ae, deɛ woyɛ no koraa mepɛ, ɛbɛma nkurɔfoɔ anyane. Ka amen. Sɔre na fa bɛtom. Tso nakɔva deme. Akpe eve. Akpe ewo. Alafa atɔ̃. Wakasa wie. Meƒo nu xɔ ɖo. Wobe woʋu kesinɔnyenye ƒe nudzraɖoƒe da ɖi ava tso vɔsasa me le zã ya. Next month, the program starts from 22nd to 27th. Dzinu yi gbɔna me ƒe kpekpea adze gɔme tso dzinua ƒe ŋkeke 22 va se 26. 22th to 27th. Dzinua ƒe ŋkeke 22 va se 26lia. 22nd to 27th. Ŋkeke 22 va se 26. Whose report do you believe? Ame ka ƒe aɖasi dzie miexɔ se? Ame ka ƒe nya dzie miexɔ se? Ah, you are coming with your testimony. Amen. Egbɔna kple wò aɖasiɖiɖi. Wɔn adanseɛ na wogye di. Ame ka ƒe aɖasiɖiɖi dzie miexɔ se? Wode w'adanseɛ bɛba. Wò hã ava kple wò aɖasiɖiɖi. Nti Friday anɔpa yi, anwummerɛ Saturday, na wo nso woagye wo parcel na wode kɔ. Amen. Na egbe fiɖagbe ŋdi ya fiae me kpakple Saturday ŋdi me wò hã axɔ parcel akɔ yi. Woba a na wode w'adanseɛ ɛreba. Ne gbɔna dzinu yi gbɔna me kɔa, nava kple wò aɖasiɖiɖi. Yɛbɔ afɔre o. Mi le dzi yim le vɔ sa lo, nu yi ne dzi be yeasa vɔ. Ah. Mebe meyɔe sɛ 20 ta 10 ma ke le kotokuo me la, mefia fie ma na bi azu fifia. Nti sɛ wote hɔ sɛ mafrɛ duru 20 nti wowɔ 10 or 5 wɔ mma a, na wɔyɛ ayɛ korɔmfoɔ. Ne le mɔ kpɔ be magayɔ la alakpae. Sɔre bɛbɔ afɔdeɛ sɛ wonya mmaeɛ a, wohwɛ kwan sɛ mebɛbɔ sika bi so a, Mebe mi le vɔsa. mesi yɛbɔ afɔdeɛ. Ne menya sa vɔ ko la fia fie nyo. Wonya mmɔ wɔ afɔdeɛ a, na wɔyɛ ayɛ korɔmfoɔ. Sɔre bɛbɔ afɔdeɛ. Ɔno ne yera mi. God bless you. Wofa Yesu anadwo yi a ɛbɛboa wo. Ne xɔ Yesu san ya la aɖe dzi. Bishop, mewɔ me dwu. Kya. Edzi bi axɔ Yesu na tso va. Ame aɖe dzi bi axɔ Yesu a. Obi a ɔpɛ sɛ ɔde ne ho ma Yesu. Ne gbɔna vɔsa fana na va sa. Ame aɖe dzi bi axɔ Sɛ Yesu ɔba na bɛbɔ tso va. afɔre na bɛbɔ. Bakyɛ obi pɛ sɛ ɔfa Yesu. Kalenda meka mekpɔ ɖeke haɖe o. Calendar hɔ na ne nsa nya ka bi. Esa ɖasiɖiɖi insurance envelopes. Wate adansedie insurance envelopes. Insurance envelope a nenye be enu mele ŋu o la ate ŋu axɔe yi aƒeme. Insurance envelopes no sɛ ebia wosiesie wo mpo korɔ bitumi agye de akɔ fie. Ne gbɔ dzinu yi gbɔna me. Alo Ɔba gasia bosome game. ɛba. Meka ƒle kalenda Anaa ɖeka, mmere bi a esa ɔbɛbɛ bia. ɖasiɖiɖiawo. Wate adansedie no. Meka le insurance envelope aɖe dzi. Hwan na ɔpɛ insurance envelopes Ne wòava na wò ɖeka. na ɛma ɔbaako. Eya la womexe ya fe o. Wei yi ntua hwee. Axɔe. Wobɛgye. Age ɖe nubabla me kple Na Ebert wo ne ƒe Mawu. Ebert Nyankopɔn akɔ apam. Adzi ga ɖe me. Na woawɔ sika bi ahyɛ mu. Ne le ɖeka dzi la naɖo asi yi dzi. Sɛ wɔpɛ baako ma wo nsa so. Ŋdi ya. Anɔpa yi. Ganyi kple afa kpekpe adze gɔme. 8:30 na dwumadie no ahyɛ ase. Mina míatsitre ɖe míaƒe afɔ dzi. Mesrɛ wo yɛn nso.